Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Haray ko min Ceerno Mamadou Ba. Ka kiikiiɗe ɗoo, hannde ko mardi 6 septembre 2022. E 20 heures, heure Conakry, haray africaguinee.com, site internet africaguinee.com, hollii ɗoo wonndema Colonel Mamadi Doumbouya, hannde o déplacé no iwi ka palais Mohamed V ka won ɗon. O yehi ka primature, ka Premier ministre Bernard Goumou woni ɗon. Kanko Mamadi Doumbouya, o arno o tawa e conseil interministériel on. Hari woowi ko conseil ministériel on tun président tawete. Kono hannde Colonel Mamadi Doumbouya o déplaçanno hoore makko, o yehi ka ministre ɓe watta ɗon conseil interministériel. Selon africaguinee.com, ko ɓe wi'i kon, wo Colonel Mamadi Doumbouya tawi ɗon Premier ministre makko on, Bernard Goumou. O inni mo yo o yahu o yiida e parti politique ji ɗi jaɓaali arde ɗin ka cadre de concertation yewte fii no faamondirire Gine ɗo. Haray Docteur Bernard Goumou, ko kanko tigi waɗi yewtere nden, kanko tigi sifi yewtere nden ka site internet Africa Guinée. Docteur Bernard Goumou o répéti ɗon, o wi'i, wo ko goonga Premier ministre, ko goonga président transition on Mamadi Doumbouya ari tawi mo, inni mo. Kanko Premier ministre on, yo yahu, o yiida e parti politique ji ɗin, ɗi jaɓaali arde ɗin fow, ɗi tawata no hésite ɗin, hiɗi huli argol, yo ɓe aru, ɓe jooɗoo, ɓe yewta, ɓe faamondira. Haray jooni, kanko tigi Premier ministre on yo déplace o yahana ɓe. E o holla ɓe ka aray e président on, e président transition on, Mamadi Doumbouya, imminii mo yo ar o jokkita partiji ɗin fow, ɗi jaɓaali arde ɗin fow, ɗi ar, ɓe jooɗoo, ɓe yewta, ɓe faamondira, ko honno cadre de dialogue on udditirtee ɗoo, ko honno yewtirtee, faamondire fii yo yahe ka élection. Haray ko Docteur Bernard Goumou e Premier ministre on waɗi nde yewtere africaguinee.com. Kanko Bernard Goumou o inni ka yewtere makko, o inni wo waɗay le ko président transition on wi'i mo kon, Colonel Mamadi Doumbouya ko neli mo ko yo yahu o jokkita parti politique ji ɗin, o yaha o jokkita ɗi, ɓe yewta. Parce que e problème fewndiiɗo on ɗoo ko problème Guinéen en fow. En fow ko en Guinéen. Haray ko enen kadi Guinéen ɓe yiitidata trouva solution e problème on. Na goɗɗo goo arata trouva en solution. Ko enen tigi yiitidata trouva solution. Haray kanko Premier ministre on, o wi'i o yi'a ella e ɗum déplacagol makko yahana partiji ɗin, ɗin nayi ɗi aru. O waɗay ɗum. Parce que ko wona, ko woni e ɗaɓɓude, kamɓe CNRD wo ko ɓe woni e ɗaɓɓude ko fii yo ɓuttu, yo faamondire. Haray non ɓutti faamondiraama, o si jooɗaama yewtaama. Haray ɓe haaldi hannde e mardi 6 septembre ka conseil interministériel, kanko Premier ministre on Bernard Goumou, o yahana e partiji ɗin fow, partiji ɗi jaɓaali arde ɗin, ɓe jooɗoo, ɓe yewta, ɓe faamondira fii yo ɓuttu. Haray kon information mi faalano en feƴƴinande. Merci beaucoup. Hara musiɓɓe an wonɓe landarude Telen Conakry, mi salmini on, mi landike si hiɗon e jam. E ko ndaarton lan fow e aduna Allah on lan hiwro on. Lando si hiɗon e jam onon e wondiɓe mon, e njatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon, ɓawto ka annduɗon e no yewteede piiji buy ɗi tawata kala ko heɗitiɗon ɗo aray no feƴƴude telen ka meɗen. Ko tawata no anndirɗon non, kanko Mamadi Doumbouya, mappunde makko nden, himo maapi, himo aani fewndo ɗo ni, parce que mi haalani on, y a un coup d'état en attente. Donc, Mamadi Doumbouya fewndo ɗo ni, il est paniqué. Il est paniqué là où il est. Il sait pas quoi faire, quoi laisser. Hannde non, e ndari en tawi ɓawto ko mi anndintinno yimɓe ɓen, ɓaawo Cellou Dalein, be ko yitere udditotoo on bo, Lagine yi'ay ella. Jooni non kanko Mamadi Doumbouya taw ko fenoowo, ko neɗɗo fenaandeejo, tawɗo ko huɗaaɗo mo alaa barki. Ɓawto ka o tawi tawo, un an e hoore fenaande, une année, 12 mois. Himo fenande Gineeɓe ɓen, himo faalaa kadi waɗugol propagande goo ko fenirana Gineeɓe ɓen. Ɗo non, je vais m'adresser au président Cellou Dalein Diallo. Yo anndu tawo, kanko e CNRD alaa ko ɓe waɗa dialogue. Wanaa dialogue national walla assise nationale. Il faut que ça soit clair. Ko honɗum woni ko Mamadi Doumbouya landa? C'est-à-dire, ko okkuɗen enen Gineeɓe ɓe Mamadi Doumbouya ko lebbi 15. O waawataa arde ɗo, waɗa ɗo hitaande e hoore fenaande. O ara kadi o inna bon, j'ai commissionné un premier ministre, donc d'aller faire la dialogue. Ko beppale. Et je sais bien, il y a certains cadres de l'UFDG qui sont en train de travailler avec Mamadi Doumbouya à l'intérieur. Donc, c'est pour vous dire, On vous connaît, ta on sikku men anndaa fii mooɗon. Ɓawto ɗon ka tawata hannde sukaaɓe 10 fulɓe waraama. Menen na dialogue hannde kadi men lanndi. Ka tawata sukaaɓe 10 fulɓe waraama. Hannde o yii ko ɲalli kon Bambeto. On anndaa ko njelo areta, on anndaa ko njelo piya. Ko ati kon tawo, mi wowlana e ɓee huɗaaɓe, tampuɓe, kamɓe ko tuma goɗɗo wara o, yiyata hiɓe en profita moƴƴingol jelo koy fii fête d'indépendance. Mi haalanay ɗo kala suka wonɗo njulorde ɗon penaali, ƴiiƴan yimɓe ɓen, parce que hannde ko honto Guinéenjo mari ko wi'a, moi je suis là, je vends des t-shirts pour la fête d'indépendance. Kala sooduɗo ɗum naadi ka mum, Alla e suudu mum ndun sumu. Parce que hannde alaa ka Guinéenjo fetta. O sikku ɗo waɗa on propagande ɗo ne. Miɗo habbi on. Onon ɓe fof, mi addira on ɗo gooto gooto. Mi sorka on ɲama ko a sikku on ko tricage. Kala Guinéenjo sikkuɗo ara e ɗo waɗa ɗo propagande, je vends des t-shirts pour la fête d'indépendance. Honde la Guinée mari indépendant? Kala pullo mo men yiiri ɗen penaale, parce que hiɗo waɗde fenaande, hiɗo waɗande Mamadi Doumbouya campagne, ka tawata onon ko mbuuɗi faala ɗon. Ma ɗum hannde ko honto Guinéenjo mari ko feeta fii fête d'indépendance? Ah, le 2 octobre, le 2 octobre, kala gorko mo men yiino waɗa ɗum men pasa on tigi vrai, vrai. Vrai, vrai. Parce que ɗum ko délinquance yaagal non. Onon, min mi anndaa ko ɗum feetoto. Le 2 octobre, fof heƴa ka cuuɗi, ma ɗum yalta watto dolo ko FNDC, walla bien sûr, holla e ko tampina kon e ko letta kon. Mo sikki ara e ɗo yeygol conci, e wiigol, je vois beaucoup de pages affichées ces conneries. Ces conneries. Ɗo sikkude ko ɗum maapini men ne. Feetugol fête d'indépendance. Ayi la Guinée, woɓɓe no jooɗii, c'est-à-dire ko kala ko opportunité on to so kunni ari. Kamɓe hiɓe ɗon, ah, je vends des t-shirts, je vends des t-shirts, c'est pour la fête d'indépendance. On, harana sabu ɗum mi seebulannotono on vrai, vrai. Vrai, vrai. Kono yo mi yiitu. Goɗɗo no waɗa ɗum ɗo. Kala sikkuɗo waɗa e ɗo magara wi fii fête d'indépendance, a haalanay men on to heɓuɗa indépendant. Surtout en pullo. Surtout en pullo. Ça, c'est trop connard. Ɓe yawo ma, yawitoɗa hoore ma. Aha, onon ɗon faala waɗangol Mamadi Doumbouya fête d'indépendance quoi. Alors, je vous rappelle, si tawi ko Mamadi Doumbouya laami haa le 2 octobre, yon anndu ɗum feetetaake la Guinée, hino jale, hino fese, hino piire, no yaade ɗum yo laaɓan kala sikkuɗo ɗum. Ko ɗum tampuɗo. Onon ko honɗum faala ɗon ko gooto faalaaka? Ko honde tuma heɓoton ko on heɓaali? Mais Guinéen est bête, arrêtez quoi. Regardez, je vais vous montrer. Je vois des t-shirts partout, partout des t-shirts. Ah, onon ko yimɓe ɓe wona ko wareede anina on. Donc onon ko anini on ko fii feetugol fête d'indépendance. Ndaare nani, regardez. Hein? Regardez. Regardez cela. Ah, c'est disponible sur notre page. C'est connard. C'est connard qui est en train de faire ces conneries. Je vous rappelle, yo ɗum ko penaale mon non. Kala suka waɗɗo ɗum e yaha men naadindira ma amba t-shirt ji maaga, men sunna fop. Donc je rappelle d'abord, kala suka wonɗo la Guinée, si tawi 2 octobre, tawi Mamadi Doumbouya, ta gooto watto ɗum. La Guinée wona indépendant, en wona free, en wona liberté. Ko penaale huɗaaɗe ɗi, ko propagande. Lanndite fewndo Mamadi Doumbouya yaltaali, ɲande ɓe waɗi 5 septembre fête maɓɓe on. Donc il attend, bien sûr. Il attend tout simplement le 2 octobre. Argol ɗo waɗa faux discours opportunisme. Marsata, marsata. Awa yalte on game nani. Onon ɗen payle salteeje ɗe mi wi'no waɗa ɗum. Yalte e nder on game. So yaltaali e nder on game, ko min yi'oton face en face. Billahi wallahi tallahi. Parce que mi sorkoto e mo haa sikkon ko tricage. On ɗum woni ɗum. Ah, onon ko yeygol t-shirt ji ari ni on quoi. On ɗum e penaale ni. Menen la Guinée men wona indépendant de. Menen fulɓe ɓe men wona free. Men wona e liberté hande men hettaali indépendant. Kala mo mi yi'no waɗa ngi magara wi penaale, fenaande fus. Eh, le 2 octobre, on va fêter la fête d'indépendance. Ko penaale. Musidɓe am wonɓe landarde o sa'i ɗo. No woodi sukaaɓe wonɓe waɗde siga ɗi piiji ɗo. Ɓuy koye contacti lan fii ɗum ɓe contacta lan tun mi raccrocha ɓe. Parce que je vois que kamɓe ko on fête ton indépendance. Est-ce que vous êtes indépendant? Surtout pour le Fouta. Vous parlez de quelle indépendance? Hi, enen sowndo o sowndo, ko ɗi dakkali ar tourna en quoi. Enen kadi wa en wa maɓɓe ɓe jiiɓa en. Ça ne marchera pas. Alors, il essaye de signaler cette vidéo. Je vous demande de partager au maximum possible. Musidɓe wonɓe la ndarude, Mamadi Doumbouya, o andi hande, O waawataa laamaade Lagine. Ɓawto si tawii président Cellou Dalein waɗaali fii makko no o laamora. Jooni non ɗoo, ko yewtugol président Cellou Dalein ko laaɓi poy. Ko wi'etee kon assise nationale, dialogue national, hitaande, ɓe nodditaali président Cellou Dalein. Ko yaata hitaande, c'est-à-dire Mamadi Doumbouya ka faale makko ko tournugol hitaande nden. Jooni ɗoo tawo ko Ginenɓe ɓen faamata kon, woni Nguma, woni Usmaani Gaawal, woni kala membre jo CNRD, ko yimɓe fenooɓe. Naa hunnooɓe aadi, naa jaɓooɓe yewtideede. Si naa ɗun, transition laaɓuɗo poy, duwaaka feƴƴude 2 ans, duwaaka feƴƴude 15 mois. Ɓawto non ka tawata, hannde en humpitii ɓiɓɓe leydi ndin, Mamadi Doumbouya ko faalaaɗo waɗugol nouvelle dictature. Ɓawto non ka tawata hannde, wiimi e awa Pullo Fuuta on, o anndinii Mamadi Doumbouya, o wariray en gooto gooto, o piya en, o soka en, ɓe naatana en ka nder cuuɗi men, kono en accataa en tant que Pullo laamaaki. C'est clair. Le message est clair et net. Naa message hikki hikki de, naa message birdi birdi de. He, mi haalaniino ma Jordan ko laaɓi poy. Menen, a warataa men ko Dadis Camara waraali men. A warataa men ko Alpha Condé waraali men. A warataa men ko Sékouba Konaté waraali men. Awa mi haalante, on t'avait averti, sa sikkuno ko ɗi kanngulji ma, walla kamafule, sa sikkuno men hulete, men hulaama de, men ndaare to no woni. Ay non men ndaari haa men tawi ka mbabba, ka huɗaaɗo, ka kekuwal, e yahay kadi haa men ɓaara, e enen ka Alpha Condé ɓaarɗe non. Ta sikku de, c'est fini. Wallahi, billahi, tallahi, Doumbouya, si ɗa faala, ko ransoro ketta accitata. En tant que Pullo Fuuta on no finude faama. Mi haalana on ɗo, hein. Je vais vous dire, je vais vous dire, ko wi'oton paix nationale, dialogue national, assise nationale, ɗum fof ko penaale. Ɗum fof ko birdi birdi. Honɗum woni goonga kan? Ko en tant que Pullo laamaaki, Lagine wonata dans la paix. Ɗum mo no faala nana, mo no faala acca ɗon. Si ɗon faala, hara ko Pullo waɗɗon premier ministre, accu amen alaa e ɗum. Si ɗon faala, hara ko hombo de joɗɗinɗo, ko fenaande. Men wi'i Lagine, menen ɓiɓɓe worɓe fulɓe ɓen. Ɗon hutitii koy, wallahi ɗon hutitii, kono wallahi ça va péter, ça va encore péter. Hay warɗon men haa tawata hannde kadi ko pullun gootun lutti. Kun pullun ɗon on waray kun ɗo si on laamoto e hoore jam Lagine. Ko huunde wootere si ɓuttay Lagine. Huunde wootere pet. Ko si Pullo laamoto. Men tefano an. Menen Fulɓe men yii Maninka laamike men. Soso laamike men. Forestier laamike men. Alaa hannde mo laamaaki Lagine sinaa on Pullo Fuuta. Ɗon sikkude Marseille. Ɗon sikkude awa ko woowi kon. Ɗon, vous allez nous tuer, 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 tuer. Mais ko men wi'i kon ko ɗum luttata. Hakkunde en e Allah, on waray men haa tawon ko problème kadi wontanta on. Sindi non no si on waraano men, si on accutuno men, men waɗi ko men faala kon. Ça soit clair, alaa kadi Pullo, kala ko hoolaɗaa, kala puissance ma, kala ngal hoolorɗaa, si men yiidiima e Mamadi Doumbouya, ya anndu men jiiɓete. Billahi wallahi tallahi. A luttay neɗɗo suuɗiiɗo, lutta neɗɗo tawɗa susta wolde ka jama, lutta neɗɗo kala ka yawɗa ka hersinteeɗo, lutta neɗɗo tawɗo alaa ka hikkiɗa, parce que menen, den je vous dis, si ɗa mari jawdi ɗum ko haaju ma, si ɗa janngi ɗum ko loppoti ma, na menen jannganɗa, si ka puissant ɗum ko zéro yeeso amen. Kala no wawɗa, sa gollidi Mamadi Doumbouya, men wattete zéro. Ɗum yo laaɓani, ɗum non quel que soit ko sikkuɗa walla ko hoolorɗa. Min, alaa attiiɗo appuyude Mamadi Doumbouya ɓuri lan. Ko min ɗo mo ko zéro, ko ɓaawo ɓaawo tun o yaari. Haray jama musiɓɓe on mbela ndaarude ko satti kon ka leydi men. Hannde hay Pullo wara, a yi'ay ɓe ƴetta pick-up je maɓɓe ɗen yaha baara. No anndirɗon non, satteendi e ittaari ko woni kon feƴƴude Conakry, no satti, no muusi. Kono feƴƴay. Tout ça va passer. Et je rappelle aujourd'hui au président Cellou Dalein ko laaɓi poy, yo anndu, c'est pas son dernier espoir. Hannde Lagine woni forestier, woni Pullo, woni kala wonɗo ko Cellou Dalein suti. Alors hannde Mamadi Doumbouya no paniki. Moƴƴa, moƴƴa. Himo paniki, o alaa ɗaanaade. Parce que mi haalani on ko woni feƴƴude ka nder palais, woɓɓe no sikkude ko théorie. Nous, on n'a pas besoin de faire de buzz. Quand on dit, on montre les preuves. Hannde, Mamadi Doumbouya ordoni goomu, min mi noddira mo Nguma, soi-disant premier ministre o. Hannde, Ko kanko Beavogui o yewtunoo ma Mamadi Doumbouya saliɗaa. Men laaɓane no men wi'u-maa, si a waɗano barki, si tu voulais savoir la vérité, a yaltirayno par la grande porte, wuuraa ngurndan maa ɗan, e ko tawata ko ko laaɓi. Kono ka tawi fewndo ɗoo ni, onon CNRD, on détourni 32 milliards kontaaɗi haa men jenti. On yoɓay ɗi fof. 32 milliards francs guinéens dans 11, 12 mois. Kamɓe CNRD, ɓe détourni 32 milliards francs guinéens. 32 milliards. Ko ɗin ɓe tawi ka budget, ɓe détourni ɗi, woɓɓe soodi cuuɗi ailleurs, woɓɓe soodi cuuɗi en Europe. Hay kanko Sarlu Wayti fewndo ɗo, himo soodi appartement à Paris. Min ni on ministre ɓe maɓɓe ɓen fof. 32 milliards, ko ɗum compta fewndo ɗo ni. Qui est fo no doit memminaade fii mum? Parce que y aura beaucoup de directeurs qui seront poursuivis. Y aura des ministres qui ont détourné. Honto ɗin mbuuɗi woni? 32 milliards mo tawɗon on. Ɓe faalaaka ɗum wowle fii mum. Alors Mamadi Doumbouya ya anndu, c'est noté, dès que ça fait pas. Ousmane Gawal, kala annduɗo ko ministre de CNRD, tu seras rappelé à la CRIEF. Parce que ko annduɗon ko, ko laaɓi pos. On wata détournude 32 milliards. Wowla non men fii dialogue national. Wowla non men fii CRIEF. Wowla non men fii tan, tan, tan. Les 32 milliards que Mamadi Doumbouya et son clan CNRD a détourné, vous allez payer. Vous allez payer. Yo an, he, la Guinée ɗon kirɗalan. Hakkunde Alla Mamadi Doumbouya, je te dis, tu vas nous dire, honto waɗɗa on 32 milliards? Na ka dialogue national, na ka paix national. 3 milliards. Ɓe jonni ɗo fii concert fenande. Ɓe ƴetti 1 milliard. Ɓe jonni Eli Kamano. Udi premier, il sait qu'il a reçu combien? Combien? Tout le monde sait. Kono piiji ɗin, ça va être clair. Parce que hannde, aya ɓe ɗon ina ɗo otooje ne. Ɗen otooje jarayɗe 200 000 dollars, 150 000 dollars, honto ɓe itti ɗi? Concert hombo? Honto ɓe waɗi on concert haa ɓe heɓi ɗin? Hannde a yiira ɓe ɗo des voitures qui coûtent 80 000 euros. Honto ɓe itti mbuuɗi ɗin? Qui a donné cette somme d'argent? Leur compte bancaire, tu vas voir 500 millions de dollars. Honto ɓe itti ɗi? Honto ɓe itti ɗi? Comment ils ont travaillé? Comment ils sont passés pour le faire? Alors c'est pour vous dire, l'argent que vous avez bouffé pendant une année, vous allez payer. Vous allez payer. Alors c'est clair et net. Jooni non ko haalanten ɗo président Cellou Dalein, parce que là, sa nani Sidiya Touré, ko Cellou Dalein woni mo naɓorde. Ko hatta mi ata ka Sidiya, parce que lan andi, si no saatoyi yahoygol élection Lagine ko yimɓe ɗiɗo. Ko Cellou Dalein e Sidiya Touré. Ko ɓen ɗon tun ɗiɗo waawata yahoyde élection Lagine ta wonu yahaaka. Donc c'est pour vous dire, en République de Guinée, hannde Mamadi Doumbouya andi taw en, o wata inclinude président Cellou Dalein. D'ailleurs, ɗum ɗon laaɓanii mo, alaa ngal o fallira haa o wi'a Cellou Dalein présentotaako Lagine. Vous comprenez? CNRD ɗum ɗon laaɓanii ɓe poy, ɓe alaa ka ɓe waawata fenoyde haa ɓe fena ɓe tawa Cellou Dalein présentotaako. Ɗum ɗon taw ɓe anndi. Hannde ko ɓe yiyata kon dialogue national, an e min si en tawaaka, marsata. Miɗo anndi le, an e min wanaa en ɓiɓɓe fattu. Sabuna goɗɗo warana en, yahen jooɗoden e on yewtiden. Ɗum ko fenaande. Marsata. Kala ɓiɗɗo yawɗo jooɗodi e Mamadi Doumbouya fii dialogue national ko ɓiɗɗo fattu. C'est un bâtard en République de Guinée. Je le dis ici, toute une personne, soit dignitaire ou quel que soit prédict, woni qui ce soit, quel que soit, sa yaha jooɗodi e Mamadi Doumbouya, ka tawata hannde o wari yimɓe 10 fulɓe fii dialogue national, je n'éviterai pas de te dire tu es bâtard directement. Parce que ko ɗaɓɓata ko a heɓata. He, Lagine, na dialogue national faala ɗen. Wana assise nationale faala ɗen. Na wi'ugol eɗen faala naɓudude kaari walla kaari. C'est pas ça. Kon woni Lagine, ko piiji ɗiɗi pet, haray fof no dalle non. Ko lanndi ɗen, Mamadi Doumbouya o arno o feŋi. O wi'i en, ko fii Lagine peetinaama, crise nationale, yimɓe ɓen no tampi, élection peetinaama, le bien de l'État, tan, tan, tan. O faaminanno jamaa ko ɗum addi mo, men faalaaka belle parole. Ko men lanndi ma, ko ko laaɓi pos. Ko e mandat Cellou Dalein wonɗaa. Alpha Condé ko mandat Cellou Dalein fuɗɗinoo. O tawi marsata. An kayne men haalaneno, sa sikki a détruisay mandat Cellou Dalein on a fenay. Sikkuɗaa, ay ɗa kama fuli, ɗa jogitii pinka, hiɗa hooli hoore ma, et toi tu vas vers tout. Men wolanino ko fenaande. Hannde non, a anndi a fenay. Jooni non ko mi wi'ata ɗoo fulɓe ɓen. Mi wi'ata pullo Fuuta fop. Tawɗo ko feƴƴi kon Lagine depuis 2008 addi hannde, hino muusude ma ka ɓernde. Kala ngal waawɗaa rewde, kene e gunndoo fii boykotugol Mamadi Doumbouya, wakkilo. Woni si ka juuloowo, woni si ka okkoowo, woni kala ko watta. Mi toro ma, kala ngal waawirɗaa fii jiiɓutugol Mamadi Doumbouya wata evutu ko gaño ma ɓaleejo. Ko Mamadi Doumbouya wari ɓiɗɗo gooto ka neene mum. Ko Mamadi Doumbouya wari baaba e ɓiɗɗo. Mamadi Doumbouya hulaali hannde nelugol sooriɓe yo ɓe yahu ɓe naata ka nder cuuɗi. Alors ko propagande. Ko mi wi'ata président Cellou Dalein, yo jokku ko o jokki kon. O wakkilo. O anndita ballal makko ngal wanaa min, wanaa an. Ko wakkilaare makko nden. Donc c'est pour vous dire, o dialogue national, ko ngoomu wonaa neleede ɗoo. Miɗo toroo militant UFDG on fow, e cadre ɓe UFDG ɓen fow, so ari o tawi on beebinee mo vrai vrai. Parce que Lagine ɗoo, parti politique heɓataa valeur haa ñande ɓe beebina ministre jo fenaandeejo, ha. D'ailleurs, gouvernement Mamadi Doumbouya ɓe mari zone interdit e Lagine, ɓe susta rewde ton. Ça, je vais le dire. Ko on to ɓe yarata ko Anta, Matoto, Dixinn, tan, tan, tan. Commune de Ratoma en waɗani ɓe zone interdit. Kala ko ɓe yiya ko yo ɓe soofine. C'est clair, clair. Ka nder commune de Ratoma, ko zone interdit maɓɓe. Ɗum yo laaɓan ɓe poy. E nder Kaloum kadi hino ton ko ɓe zone interdit nokkeeliji goo. Donc c'est pour vous dire, ngoomu, nguma, mo yi'oton on, naafiqiijo tawɗo ko komoojo, haa feeti fen. Ko on non hannde wata wi'ugol, e, min mi yahay mi yiida e Cellou Dalein. Vous avez dit, kala parti politique mo nootaaki on, onon na, ɗum na haaju mon, vous continuez. Vous continuez. Na ɗum haalno ɗon. Mamadi Doumbouya puusi ɗo Eli Kamano haa o yenni président Cellou Dalein. Tout le monde a vu cela. Ko honno hannde président Cellou Dalein waawata yahugol jooɗoda e liɓuɓe mo suudu e hoore tooñe? Ko honno hannde président Cellou Dalein yahata jooɗoda, bien entendu, e faalaaɓe mo tooñirde 5 millions de dollars fii avion wal détournangal? Ça, c'est impossible. Ko lanndide Mamadi Doumbouya, ko laaɓi poy. Yo organise élection communale, o organise élection présidentielle, o furkanno si mo yiɗi jam makko on. So yiɗaa ɓe buttina mo. Ɓe waɗa mo coup d'État, ɓe soofina mo. En lanndaaki mo wande kadi. Ɗon lanndi mo dialogue national, ɗon lanndi mo assise nationale. C'est pas notre affaire. C'est passé, c'est passé. On waɗi CNT, marsaali. On waɗi CENI, marsaali. On waɗani ton hoore mon assemblée, marsaali. Kono haaju amen e ɗum. C'est pas notre affaire. C'est-à-dire, ce que les Guinéens te demandent, c'est de nous foutre la paix. C'est de prendre ces clics et claques, de se foutre la paix au palais Mohamed V. Men lanndaaki ma no waɗirɗaa coup d'État. Men lanndaaki ma ko fii honɗun waɗirɗaa coup d'État. Men lanndaaki ma quand et quand. Nous, on te demande pas ça. Ce qu'on te demande, c'est le durée de la transition plus rapide, à la immédiat. Sinaa ɗun ko anti-putsch o yahata puutina ma haa nantondira. C'est clair, hein? Anti-putsch o yahata buttina ma haa nantondira. Men lanndaaki ma de. Min sa noddi lan fii assise nationale, mi yahata. Sa noddi ɓe ndaaro ɓe lanndo ɓe yahata. Alors nous, on n'a pas besoin. Ce qu'on a besoin, tu organises les élections, tu te dégages. À le bon moment, avant que ça soit trop tard. Parce que hannde woni trop tard, ko ko attoraynoɗaa kon, sakkitorɗaa hannde. Sa nanno kon ko mi yewtuma, a heɓataano ɗum ɗo. Mi haalaneno, ka biro ma, mi wi'uma. Ta darto Cellou Dalein. Terto. Parce que ko Alpha Condé ronki ko wanaa an gaynata. Awa hannde laaɓanii ma, a dogike, a taarike haa a tawi marsata. Hannde si resisuno, si Mamadi Doumbouya resisuno, organisugol camp d'Afrique on en Guinée, ɗon hannde on haalataano fii assise nationale ka. Hannde Mamadi Doumbouya si resisuno on projet, o wiyayno non c'est fini, ah, parce que ko ɗum waɗi prioritaire, na assise nationale walla dialogue national. Ko wanno prioritaire makko on, ko fii Coupe d'Afrique en Guinée. Kono, ay Allah waɗi ka mentalité men, ka wakkilaare men, ka stratégie men, en waawi boycottude ɗum ɗon. Holluɗen la Guinée waawataa organisude Coupe d'Afrique. Holluɗen état de route ji ɗin. Holluɗen piiji fow. Haa ɗuma, E yahooɓe ndaara ɓen, les ingénieurs on allé voir, ɓe tawi la Guinée wata organiser de Coupe d'Afrique. Ɓe la Guinée fenay, ɓe yaltini ɓe nder ton. O tawi ɗum ɗon marsata. Kadi mi alana on ɗo, à l'intérieur de CNRD, ça ne marche pas. Fop no reeni, il y a des ministres qui sont couris, il y a des anciens ministres qui sont en train de courir, il y a des directeurs qui sont fuis. Aujourd'hui, buy no ton, Mamadi Doumbouya faalanooɓe mo ittude. Ko ay men waɗi alerte, men inni kaari e kaari e kaari o ittay ɓe, o fiitta men wowli ko woni goonga, o acci ɓe ɗon. Sayande Mamadi Doumbouya no hawto, yaa e ministre ji. Il est inquiet. On m'a piqué. C'est-à-dire, ça ne va pas. Hannde ko yo fiimu bapingi haa o jawɗa. C'est-à-dire, c'est un drogué que vous voyez. O huɓɓa haa o jawɗa. O yaha e ministre ji e innugol. Mi neliima yaw yiida e kaari. Ko non Cellou Dalein yiidirte. Mais ce gars-là se prend pour qui? Ce connard-là, il croit à quoi, ce con-là? Mamadi Doumbouya, tu n'es qu'un zéro. Tu ne savais pas ça? Anda ka fusi. Hey, Adama. Alors, Guinéen de Guinéen, l'ensemble, c'est nous qui représente le président Cellou Dalein. Hannde Guinéenɓe ɓen ko duwa lannditagol, ko ko laaɓi poy. O yo Mamadi Doumbouya organise élection o furkanno, en faalaaka paix, dialogue national. Men faalaaka ɗum. Kadi non la Guinée kadi ɓuttata en tant que sina pullo laami. Min ko ɗum woni combat an on, ko ɗum woni kadi noble. Alaa kadi wawɗo ittude on combat. Mi wi'i la Guinée, hay si ko tippinoowo jaaman ari laami ɗon, gasata. Si a faala, hara ko an e ben an e neene an yaadata marsata. Min wi'i la Guinée ɗo. La Guinée, Guinée Conakry. Ka 21e siècle ɗo, Sénégal, fulɓe ɓen laamike. Gambie, fulɓe ɓen laamike. Fewndo ɗo ni, Guinée Bissau, fulɓe ɓen no laami. Mali, Bamako, ko ɗum woni gere on. Burkina Faso, ko ɗum woni gere on. Ndare Côte d'Ivoire, ko ɗum wonno gere on. Alors, je vous rappelle, si ɗon faala, on anndi fewndo Alassane Ouattara laamotono ko 500 personnes wara. 500 personnes wara. Alors ko ton fokkiti goy. Mamadi, ça va péter, hein? Ça va péter. Kono kala ko gerɗon, ono sikkuɓe ɓen ko yo war men si hulɓi non men. Woɓɓe wona exil, woɓɓe wona ka terrain. Allah tagida men e ñalaande wootere, ko ɗum haɗa men maayda ñande wootere. C'est pour vous dire, men landaaki Paul ou Pierre. Insha Allahu, Cellou Dalein laamoto la Guinée. Si ɗum woopi, hakkunde en e Allah, kala laamiiɗo ɗon men jiiɓay mo. Si feƴƴi an ɓiɓɓe an aroya waɗugol gere on. Nin ni feƴƴino e baabiraaɓe men goo, nin ni ko enen fewndi. Feƴƴe e ɓe woɓɓe goo kadi ara. Pullo on laamoto si la Guinée ɓuttay. Mo no faalata geru fii paix, mo no faalata naatu fii dialogue national. Si Allah walliima heɓi poste um wujjude e doga. Ee, kala laamiiɗo ɗon, men jiiɓay mo. Hakkunde Allah, billahi, wallahi, tallahi. Men jiiɓitete haa tawa non, ça ne va pas. Awa, a feetuɗo. Parce qu'on va te mélanger. Billahi, wallahi, tallahi. Min mi suuɗora e. Min moyni lan ko mi ettuno, mi tewi pas. Moi, je ne cache pas de dire que non, Paikoun Sarre, il est ethno. Eh, mi accaka e ɗum. Mais c'est pas mon problème. Si a faala ina mi yiɗa leñol goo, ɗum ko haaju mum ton. Min ko mi anndi, la Guinée leƴƴi ɗin fof laamike ɗa. Hannde kadi, ko pullo laamoto hay so nafataa la. Je le dis ici clairement. Parce que en tant que pullo laamaaki la Guinée, ɓe anndu la Guinée wonta e jam. Hakkunde e Allah, billahi, wallahi, tallahi. Alors, c'est pour vous dire, Mamadi Doumbouya m'a piqué. Je vais vous demander de partager cette vidéo. On va aller dans le nécessaire, dans le plus fort encore de haute tension, plus dangereux. Au palais Mohamed VI, il y a une panique totale ce soir. Alors c'est pour vous dire, je porte confiance à mes paroles. Et je porte confiance aux gens qui portent confiance en moi. Ce soir encore, ça va péter. Alors c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, la panique commence au palais Mohamed V. Une panique totale, une panique de déstabilisation. Alors, au nombre de 1500 personnes, je veux que alors vous montez, vous montez, vous montez, vous montez pour découvrir la pire. Hannde, ka leydi men, mi weltano pullo on, pullo Fuuta on, parce que ko pullo Fuuta kellanno Mamadi Doumbouya, o boykoti. Hannde kadi ko fulɓe Fuuta ɓen woni mo paatinde haa yona yok. Eh, en paatinira mo stratégie. Hannde fulɓe ɓen, yo on anndu kala ko en tawaaka la Guinée, marsata. Marsata few. Marsata. République de Fouta, c'est une république inscrite. Gooto wata déstabilisude ɗum. Haray hannde, en anndi laamu Mamadi Doumbouya ngun boni, portooɓe ɓen wowli, leyɗe ɗe janane ɗen wowli, ɓe wi'i laamu militaire on fof Afrique ɗo, ko Mamadi Doumbouya ɓuri wonde bulaw. O mo Mali mo yaadi e jamaa makko on, hay si marsata. O mo Burkina no yaadude e jamaa mum on, hay si marsata. Hannde so ndaari Burkina, mo yaadude e ancien président e ancien premier ministre. O mo Bamako, mo yaadude e jamaa on, hay si alaa marsude. Ndindi Lagine, ay ko esprit heene. Ko ɗum woni ko o ne'iraa ngayngu. C'est-à-dire ko kullil adda e men yo dekku en quoi. Ngil ari taw e liɓo cuuɗi. Ngil ari e lanco cuuɗi. C'est-à-dire fus ngil gollaali. E nder hitaande nde, Alla waɗi jiiɓude mo, Mamadi Doumbouya ko lebbi 3 woni ko kellana, lebbi 3 pet. Lebbi 3. Lebbi 3 pet woni ko kellana. Janvier, annduɗon e Mamadi ndu ɗo, ndu nda ndu habbinoɗen ndun ni nan, ndu ko fenooru ni. Min ne accu mi yaha mi ndaaroya ndu moƴƴa, mi annda si tawi ndu ndikki. Mi artu mi tawi ko feetundu. Sa ndu tawi ndu yaha koyɗe no ɓurti haa ko piiwade. Koyngal ko ko bongal. Donc, dans ce sens, c'est pour vous dire, aujourd'hui, Jordan a sacrifié beaucoup de personnes. Mais laaɓanii mo, o wonta ko laamu. Pourquoi je vous dis, ko coup d'État lappata Mamadi Doumbouya, mi fenaagoy, kadi mi faljaa ko mi wowli kon. Mi ittitaali kon ko mi wowli. Sabuna, je vous dis ici, celui qui est élu par coup d'État, il va aller par coup d'État. Mamadi Doumbouya omo yi'uɗon, na jan o laamori. Na jan, na e kisiye, Mamadi Doumbouya aru laami e hoore bandiyaagal. Ko pinka o laamori, ko pinka kadi ittata mo ɗon. Pourquoi je le dis? L'histoire d'Alpha Condé, foppu yi'i, laaɓani on poy. On nani ne? Alpha Condé le 10, 2010. Foppu yi'uno intimidation on ka capitale en 2010. Alpha Condé hensini fulɓe ɓen, laamori pinka. Mo andi wana kanko gagné élection ji ɗin. Nden ñande la wondino e tantira on ka tale meɗen ndaara résultat ka RTG. Ay ɓe wi ko Alpha Condé gagné, ɓe faɗɗa, ɓe diwni, ɓe jaanga. Ɓe ƴetti ɓe, ɓe naɓi ɓe ka labtaani, ɓe fini, ɓe landiti si tawi ko Sellu laami. Ko kara an ɗum haɗi bonna ɓe hakkil. Hakkunde Allah. Haa ni si men yewti ko ɗum mi miijitoto. Min na ɗon annditi on sa'i ɓe na ɗum no waanirmi wa jooni. Ɓe faɗɗa min non, ka hôpital ɓe finoyi. Ay ɓe nani ko Sellu Dalen, ko Sellu Dalen perdi. Ko Alpha Condé wo gagné. Alors, Alpha Condé o ɗo, o yiwno ko e hoore hersa o laami Lagine. Ñande o iwayno le 5 septembre, konto o rewna ko Bambeto, e hoore hersa. Hande, fotooji Alpha Condé no liile e aduna on. Hino liile, no jirgite. Alpha Condé hande mo wawa jigawal. Kala ka yawɗa fotta e fotowal makko, mo wawa babba. He, hande ko hombo yeli wawgol wa Alpha Condé? Ko lanɗo hombo yeli hersa ka Alpha Condé wona hersinande kam fewndo? Hande giɗo e gaño fof no jiiɓa foto makko on, giɗo e gaño. Partout! Andi ko hersinoowo hersina. Hande Alpha Condé ko nii fii makko liilirte haa ñande o yaltina. Ɓe Alpha Condé maayi, golle makko bonɗe ɗen kadi yaltine. Gooto kadi wata interdisude. Alors Mamadi Doumbouya mo yiyo ton, ko mo alana wonana joɗɗinanta mo. Billahi wallahi tallahi. He, ko mo on sikkata arata waɗa Mamadi Doumbouya po. Bimbi law, Conakry finayna, Mamadi Doumbouya waɗama coup d'État. Hara kadi fof no welti. Hara fof no welti. Den o sacrifie yimɓe. Den o waɗi piiji wonɗi grave. Donc, il faut qu'il quitte. C'est clair. Hande, mi weltanto e ɓurɓe lan ɓen gandal, ɓurɓe lan ɓen faamu. Hande investisseur arata Lagine. Kala golloowo leydi ndi Lagine on arata. Waɗooɓe laawi arata Lagine. Jooma bankiiji en fof no huli no yaltinde mbuuɗi mum. Jooma jawle en fof e jooma conteneur ji fof no huli. Sa nano adda e ɗum e ɗum yeeya, ko leydi ndi woni e jam. Sina ɗum haray mo kala no mooɓude yaha. Donc c'est pour vous dire, ce soir, en waawi jiiɓutugol transition o moƴƴa non. Moƴƴa, moƴƴa. En jiiɓiti Mamadi Doumbouya vrai, vrai. Wallahi sabu men, Mamadi Doumbouya alaa ɗaanaade. Il dort pas. Hande mo mari stress fooruɗo. Ko tawowo no empêche mo ɗaanagol. Hakkunde Allah. Si min no Mamadi Doumbouya alaa ɗaanaade, woɓɓe na mino Paykun Saare. Hara le min lan hande o alaa ɗaanaade. Il dort pas. Parce que hande naa ka o habbano ɗon o yalti. O sikkuno Problème on, mo waawi arde tournira ni hakkille Guinéen ɓe ɓen. Lan welti moƴƴa ko tawata le 5 septembre fête on hay Kankan o échoue. Donc le 2 octobre kadi, ko en wakkilo, jonnindiren juuɗe, ɗum échoue. Le 2 octobre, mi toroto FNDC lancugol manifestation de deuil national. Je demande aux Guinéens, l'ensemble de la Guinée, de lancer un deuil national le 2 octobre. Le 2 octobre, après en Guinée, c'est pour la liberté. La Guinée a eu son indépendance. Alors c'est pour rappeler aux jeunes de Guinéens, toute une personne qui veut faire un t-shirt, il n'a qu'à écrire deuil national sur son t-shirt pour fêter l'indépendance. Parce que hannde, Guinée alaa ko fête indépendance. Ko marɗen ko fête indépendance, ko deuil national. Dans 12 mois, Mamadi Doumbouya a tué 10 Guinéens. Clair. Fête non indépendance ko deuil national. Le 2 octobre, tandi territoire la Guinée on fof, ko winndugol deuil national. Aduna Allah on fof yiya ɗum. Aduna Allah on fof lanndo si ko fête d'indépendance, si ko deuil national. Alors on donne cette inscription aux jeunes Guinéens. Ko deuil national doit waɗeede. Et puis voilà, les artistes doivent faire des réactions sur la deuil national. Ko ɗum woni clair, ko ɗum woni clair et net. Kono, ah bon, la Guinée fête son indépendance. Non, la Guinée fête son deuil national le 2 octobre. C'est pour tout un Guinéen, quelle que soit ton ethnie, quel que soit qui tu es. Le 2 octobre, je rappelle aux Guinéens en tant que président, c'est deuil national. C'est pas l'indépendance. C'est pas la Guinée a eu son indépendance le 2 octobre. La Guinée a eu son deuil national le 2 octobre 2022. C'est clair. Alors cette inscription sera menée. Hey, en jiiɓitay Jordan. Kala ko Mamadi Doumbouya falliri, men fallitay. Billahi wallahi tallahi. Kala waɗɗo ɗo t-shirt fii 64 ans d'indépendance ko fenaande. Ko deuil national. Ɗum kadi yo inscrivo e hakkille fulɓe ɓen. Maître Amadou Belay ɗo salmina. Ko ɗum mi tori jamaa on. Mi tori ɓiɓɓe fulɓe ɓen. Mi toro kala pullo jentotooɗo lan du monde entier. Kala ka wontirɗon. Je vous demande d'inscrire ça dans votre esprit. Le 2 octobre, ko deuil national. Haray ko ɗum torondirɗen, ko ɗum toriɗen jamaa la Guinée on, toriɗen ɓiɓɓe leydi. Mamadi Doumbouya o jiiɓataa en laabi tati. Mamadi Doumbouya o waawataa en waɗude taaro fillo. Mamadi Doumbouya o waawataa en ruulude ka Alpha Condé ruulunoo en ɗon. Haray musiɓɓe on ɓe landarude, haray Fernand Ngomu, o holli dey, kanko o yaanay Cellou Dalein, o yaana Sidya Touré. Adama, hino yurmi. Haray Fernand no faalaa dogude leydi ndin. Ko ɗum woni ko laaɓi kon. Fernand Ngomu, haray o holli dey kanko, o waaway waɗugol ko Mamadi Doumbouya neli mo kon. Ay Mamadi maƴuno ka palais, tawi ɓe ka conseil ministre. Tawi ɓe nder ton. Wi haray ko tigi tigi ko addimmi ɗo ko ya walla mi hettondira e Cellou Dalein e Sidya Touré. Mamadi, mi wolante ala wota. Alaa ko neli giɗo mum, walla gaño mum. Si ɗa faalaa hettude Cellou Dalein, ko piiji ɗiɗi pet woni ko lanndaɗaa. Ko organisugol élection, haa gayna yaha présentoɗaa ka justice. Ko ɗin ɗiɗi tun. Woppi ɗum wo ko finkaari ottata e daande ma, mi anndaa si no e nan ma. An e Cellou Dalein hay e rêve on jooɗodata. Hay e rêve, inugol tun, mi waalike, mi hoyɗi min e Cellou Dalein men jooɗodi. Ɗum feƴƴiino les années passées. Ɗum feƴƴiino dans les années passées. Ka Cellou Dalein ko annduɗaa ɗon an Mamadi Doumbouya. Ceerno Mamadou huɗaaɗo. O mo dingiraayi, min ma ko gaño ma tanaa ɗuma ka palais. Jooni talki ko ɓornoɗaa kon ka suudu Cellou Dalein yaltinaade. Ko liɓirɗaa suudu Cellou Dalein ndun ko, he, nana CNRD no yam. Mene wala mene woni justice. Ɓe ko feetuɓe ni. Nde ñande mi nani Amara Camara no hekka o. C'est pas nous la justice. Ko mbo nomi Charles White? Qui a nommé Charles White? Le décret est venu de population. Le décret est venu par le président clan mafia, Mamadi Doumbouya, les ordres. Hein? Na kanko nomi Charles White. Qui a nommé Charles White? C'est pas Mamadi Doumbouya. Alors Charles White fait partie de quoi? C'est un procureur de blogueurs. Alors Charles White, c'est un procureur de blogueurs. Qui a nommé Charles White? C'est pas toi, Mamadi Doumbouya. Qui représente la justice guinéenne? C'est pas le procureur de Facebook, Charles White. C'est un procureur de Facebook. Il y a des avocats Facebookers, il y a des avocats blogueurs. Alors, c'est pour vous dire, menen ɗen penaale mon marsata, c'est impossible. Hannde si ɗon wolde fii justice, menen meɗen anndi on mo nomi ministre de la justice on. Le décret était sorti à la RTG, soi-disant décret barre 00, et c'est-à-dire, Charles White est nommé maintenant ministre de la Justice par le président de CNRD, son colonel Jordan, signature, barre 00. Ko ɗum ɓe nani. Ko honno ñaawirta men hoolo? Honno ñaawirta Guinéenjo, Guinéenjo hoolo? Ɗen penaale mon on paakay to men feƴƴa. C'est clair et net. Alors c'est pour vous dire, Président Cellou Dalein e Mamadi Doumbouya, men faalaaka dialogue national, men faalaaka paix nationale. Déjà menen ko men faalaa ko guerre nationale. Ko guerre nationale men faalaa yo déclenche. Na hay paix nationale. Ko guerre nationale, ko ɗum doit déclenchude directement. Directement, guerre nationale contre Mamadi Doumbouya, ko guerre nationale, wonaa hay deuil national. Le 2 octobre, on déclenche une guerre nationale. Guerre de faim, guerre de guerre. C'est ça la vérité. Alors la guerre nationale va déclencher le 2 octobre contre Mamadi Doumbouya. Alors ko ɗum woni ko woni kon. Hannde, sa ndaari ka leydi men, jamaa on no wullude heege, jamaa on no letti, hino tampi. Hannde kadi soori on no wujjude, jamaa on lanca magasinji ɗin, no laaɓi poy. Musidɓe an, sennditon nde yewtere, yewten ɗoo fii ko woni kon feƴƴude ka nder palais. Si memen non piiji wonɗi ɗin sera, ay ɗon anndi payngal ngal ka saare, ɗum ko chaque 20 heures. O aray o memana ɓe haa yona yon, memanay CNRD haa ɓe sikka ko tricage. Mi aray mi ŋaañana ɓe vrai vrai, haa ɓe yaway payngal ngal hannde kadi naatiino laba. Hara musidɓe an wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗoo, ɗon anndi telen ko palais Mohamed V day, piiji ɗin e probare nde memminike nder ton. Haray non, détournement kaalisi on moƴƴa, ɗum memminike. Haray ɗo reeni hannde ka saare meɗen, kanko Mamadi Doumbouya laaɓani on poy ka premier imam on tawa ɗon, o ka coociru tawa ɗon, e nannditayɓe mum. Wo ɗum ɗon fof ko fenaande. Mamadi Doumbouya wi'i, assise nationale e dialogue national ko waɗi kon fof ko fenaande, ko ɗum o wolani ɓe nder ton. O wi'i ɓe kadi, haray ko ma Cellou Dalein tawe, Sidya Touré tawe ka assise nationale e dialogue national. Min non ko mi toroto président Cellou Dalein. A wi'i ɗo anndi ɓe ƴettiri lawa ɓiɗɗo maɓɓe, ɓe respecti ko mi watta kon. Si Mamadi Doumbouya woli fii dialogue national taw on nooto. La paix nationale taw on nooto. C'est pas l'intérêt des Guinéens. Mamadi Doumbouya, o faala on waɗirgol campagne. O faala profitude e hoore président Cellou Dalein. Mo miijanike ma kaso. Miijanike ma liɓugol ma suudu o liɓi. Miijani ma tooñe. Tooñira ma ɗa détourni ka détourna. Si on noddii ma yo on jooɗodu ta jaɓu. On anndi e caractère Alpha Condé on fof ko welirimmi. Alpha Condé kanko o jaɓaali jooɗodugol e Lansana Conté. Président Cellou Dalein, ta ɓe yawo yawito ma. Ta ɓe yawo lan ɓe yawito ma, ta jaɓu. Président Cellou Dalein hannde légitime défense ma on fof ko si a jaɓaali jooɗodugol e Doumbouya. Ɗum le, hiɗa anndi ko wonɗaa kon e nder Lagine fof. Ko Bala Samuraaɓe ƴettunoo e Mori Konde e Maccu kun no wiyee Bandiru e on no wiyetee o wonnooɗo Kindiya, o kaanuɗo, honno ɓe innata mo? Maccuɗo huɗaaɗo, o ka armée de terre, Kulibali. Ko ɓen ɓe ƴettunoo ɓen yo yaw kan Samuri, jooɗo ɗon, ɓen no jogii pinkaaji, waɗaali hay jonte ɗiɗi ɓe ari ɓe liɓi suudu maa ndun. Président Cellou Dalein ta jooɗodu e ɓen. Hannde, kon mi tori ma, jooɗodo e Poutine, jooɗodo e Macron, jooɗodo e debbo on kun Allemagne, jooɗodo e debbo on kun Union Européenne, jooɗodoɗa e président ɓe africain ɓe ɓen. Yaada e Alassane Ouattara, yaada e Embalo, yaada e Buhari, yaada e lamɓe gayna e ɓen haaju. Accida Mamadi Doumbouya e population on. Président Cellou Dalein, a arta e Lagine hara ka lanɗo. Hara na goɗɗo wi ko on avait dit un jour, Cellou Dalein sera imposé à la République de Guinée comme président de la République. Hara hay na élection yata ko population on wiyata ko Cellou laamoto men. Ay no laaɓanimmi. Miɗo waawi wondirde. Mi wi'ay billahi wallahi tallahi. Si Cellou Dalein laamike, sosoɓe ɓen e forestier ɓen yii, pullo laamoto Lagine alay ndin lanna. Parce que pullo no laaɓi ɓernde. Pullo si laamike, wonay même pied égalité. Ko ɗum woni goonga kan. Ko ɗum buy huli wowlugol. Ko ɗum rappeur ɓe goo huli wowlugol. Ko ɗum économie opérateur huli wowlugol. Ko ɗum hay fulɓe naafigiiɓe wonɓe ɓe nder ton, ko ɗum ɓe huli wowlugol. Si Cellou laamike, o golli, ko pullo tun laamoto Lagine. Ko ɗum maninkaaji bandiiji ɗi gollataa ɗi. ɓe alaa métier, ɓe alaa diplôme, hi, ɓen no haɓɓiti ko ma karampa ka pouvoir, wona pour toujours. Marsata. Alors, ce qu'on demande, ce qu'on demande au président Cellou Dalein, ya anndu, satti, hino sattani men. Meɗen ɓitti, hannde, sukaaɓe buy hino ɓitti no fiidi. Sey goɗɗo immike, haa sutike finkaari. Annde o ɓittike. Maa ɗum enen ɗoo fop, laakara no yahee dey, kono gooto yiɗaa ton. Kono sa ɓittike ka leydi maa, haa a tawi ko maa yaa fewtondira e jogiiɗo finkaari, anndu satti. Awa ka satti ɗoo non, ta hoyee nde iwru président Cellou Dalein nde, parce que hannde si men yii ma jooɗodi e maɓɓe, ara a warii men ɓernde. Ni, ni, ni accir ni. 2010 ko ɗi ɓe ɗayniri ma. 2015 ɓe ɗaynu ma. 2020 kadi ɓe faala ma ɗaynude. Ɗoo non, ɗoo ta jaɓude, ɗoo innu on jooɗodata few. Assise nationale, paix nationale, ta sukku juuɗe ɗum. Honno lanndiɗaa? Na poto pacca. Ko wi'ugol ɓe ko e mandat maa ɓe woni, yo ɓe jonnite laamu maa ngun. Ko élection. Ko ɗum woni ko lannda. Tire! Ko ɗum kadi kala wono o wolanta Mamadi Doumbouya. O anndu, yo anndu kadi, o wonataa ɗo. Woni non hay si ko honno wonirta, kanko Mamadi Doumbouya o wontaa ɗo, c'est clair. Ɓe détourni jawle ɗen fof. Haray kadi, Fernand Ngomu, mi haalante ɗo, ko Mamadi Doumbouya nel maa kon wata wonde. Yaw wi'a, va dire à ton président, moi, Paikoun Sarre, je dis, ce qu'il parle de consulter Cellou Dalein, Sidya Touré, ça ne marchera pas. Ko ɗum woni taw ko lannda ɗon, onon CNRD, déclarez vos biens. Ko honɗum marnoɗon fewndo arɗon? Ko honɗum addornoɗon? Ko onon hombo e hombo woni membre ɓe CNRD? Ko ɗum woni ko lannda ɗon. Si ɗum feƴƴi, ko men lanndii o, ko 2 ans au pouvoir, 15 mois on hara o réguli ko réguli ton kon fof furkannoɗon. 2 ans waɗi hitaande lutti seeɗa ni on furkanno to woni. E nder ɗum ɗon kadi, c'est pour vous dire, vous CNRD, yo on anndu si élection organisama, on yaha e exil ma on fof mi meƴƴa on ka mbabba. Ɗum mi suuɗata on ɗum e. Si laamu moƴƴi ari, Mori Konde, Usmaani Gaawal, Fernand Ngomu, Beya Jallo. He, on foppu mon, he, no woni ɗon, ɗon, non, non. On foppu mon mi naada on sûreté. On foppu mon, vous allez rentrer là-bas. On waɗay ton ralenti. Ɗum on alaa on sede kadi. Ɗum si ko ɗum hulɗon kadi, yo laaɓan on poy. On huɗetaake ɓura équipe Doumbouya, e honno équipe Dadis Camara on. Yo on anndu si waɗi pen, ɓe warɗon ɓen, on adday ko sabu on ɗum warirɗon ɓe. Ah, ça sera jugé et condamné. Les coupables vont rester derrière la porte. C'est clair et net. On wonay ka ɓaawo baafe. Kono sikkuɗon. C'est clair, hein? Hannde no hersini ha. Ɓe lande wo ko honɗum ɓe waɗi durant une année on. Tawa lanndandu o ko yo lanndo e nduya. Hi? Ɓe waɗi hitaande ɓe lannda honɗum ɓe golli. Tawi fii alaa ko ɓe holla. Yaa ndaaron RTG on, fus alaa ko holle. Fus, rien absolument. Donc, l'esprit des Guinéens sont réveillés. Alors, c'est pour vous dire, Fernand, ɗo yo laaɓane poy, menen ɓiɓɓe leydi ndin, a jooɗototaa e opposant jo amen. Kono men faala, ya wiya mo nelɗa, nelɗo ma, ya wiya Doumbouya, men wi men sali. Men alaa waɗde dialogue national walla paix national. On ne veut pas. Ko men faala, ko yo dégage. Kutta kuttu organiser élection ma men fusa mo ɗiɗiije. A nani, si ɗum woopi, ndaara ko feƴƴata kon hakkunde men. Yaw kadi yottina ko nelaɗaa kon. Wiya min mi jaabike, mi wii ko beppale, ko en profiter, menen men faalaaka paix dialogue national. Ko men faalaa ko yo furkanno, men yiɗaa laamu makko ngun, mo metta men. Men yiɗaa mo. Donc o weltaa men quoi. Yo furkan ko bandi. Soori on kaka kan. Ɗum taw no hersinani ma ko ay Lagine ndu yiɗa wo ko docteur. Min mi annda on ɗum jannguɗo. Ko docteur Ousmane Kaba, ko docteur Fernand Ngomo, ko docteur Ousmane. Mi annda onon yaltuɗo Lagine wo ko docteur. On tan ɗiɗon ɗi diplôme ji mo. Docteur fenaande, docteur nayi. Mi yii ɓe wiya wo nduuɗa wo ko honorable honno. Wo ko honorable Dansa Kourouma. O kadi wo wonino docteur. He? Lagine no awni. Lagine hay mo ala premier diplôme ko docteur. Eh, excellent. Awa ya hay wiyon Mamadi Jordan. Ya wiyon mi wii mo. Paix et dialogue national ala Lagine ɗo. O fenay. Il ment. A nani? Ya kadi wiya mo direct mi wi ala immédiat. Ko yo organise élection o furkanno ma finkaari wola e hoore makko nden. So hoolaaki non, yo o habbo o yiya. O annda e fewndo ɗo ni, Nations Unies wonanaa mo, droit de l'homme en Afrique wonanaa mo, Union africaine wonanaa mo, Union européenne wonanaa mo. Faransi, Hollande, alaa wonanɗo Mamadi Doumbouya, mi wolanno fof ko penaale. Portora e woturu o wonda. Alors fewndo ɗo ni, kanko Mamadi ka o fempi ɗon, ko o maapiiɗo. E kadi mi haalana on, Idi Amin ni, coûte que coûte, o waɗa e Mamadi Doumbouya coup d'État. C'est clair et net. Mi haalana on ɗo, fewndo ɗo ni, fewndo ɗo ni, fewndo ɗo ka fewndi ɗo ni, Mamadi Doumbouya, si wiyaama ko goɗɗo ittete sadaka, kanko e Cellou Dalein ɓe yaada o waɗay. Hannde si suudu ndun no wattotono, Mamadi Doumbouya ayno watta ndu. Hannde ɓe ɓe Mamadi Doumbouya wari, si mo wawno ɓe artirde, o artirayno ɓe. Parce que o anndi o majjii laawol ngol. Awa menen non a majjataa ka Alpha Condé majjunoo ɗon sikka a majjinay men. Guinéenjo gooto wonanaama. Ayi le 5 septembre, on wi'no wo 13 millions on yaltoni kallani on. A fenay. A fenay fus. A fenay. 13 millions Guinéen gooto alaa ɓaawo ma. Hay gooto. Ni, 13 millions a beppu. A fenay fus Mamadi. Hay 600 Guinéen alaa ɓaawo ma. Fewndo ɗo ni, 600 Guinéen, 600 alaa ɓaawo ma. Hiɗa hekkana men fii 13 millions. A feetu. Menen na ande men kellanno ko ko waɗɗa kon nden ñande men yaltuno men kelli. Men sikki ka neɗɗo jaaka kullil. Men sikki tu es un métier sauvage. Hein? Ce jour-là, nous on pensait le 5 septembre passé, tu es un élément fort. On a compris que tu n'es qu'un sorcier. Tu as compris? Alors, c'est pour te dire, tu as détruit, tu seras détruit. C'est clair et net. A sikkuno ko winndiraɗaa ko fii ya waru jamaa on. Alors on te rappelle, tu seras détruit, c'est clair et net. Tu peux pas nous diriger. Ce con et connard qui s'appelle Mamadi Doumbouya et son clan mafieux. Ay ɗo jooni, ay sori on no faala ma luubagol. Actuellement là, honɗo wayi ɗon mo yaha ka kanji? Ndaare kanji ɗin ɗo fof ko kan hombo feeti ɗum. Ndaaron kan Samori, kan Alpha Yaya, base militaire, kan on Kindiya, kan on Maneya, kan on Kalasaya. Ko kan hombo feeti fii o birdi birdi maɓɓe. Kan on Gegedu, yahe ndaaron kanji ɗin fof sur l'image de page de CNRD. Yahe ndaaron ko kan militaire hombo feeti fii ennande CNRD on. Kan militaire hombo? Honto yii ɗon? O yii sori no défila? O yii? N'allez pas voir. Jamais. Parce que sori on ton, ɓe piirino tawa e fii teliiji ɗin. E paɗe. Piira ha, kono ɓe yaltinaali ka public. Mi aray non haalugol fii mum. Soofondira vrai vrai fii conci. Beppondira vrai vrai. No arde yaltugol. Laaɓanay on poy. Sori hay gooto jaɓaali feetugol walla defilugol. Fof no jooɗi habbi. Kaalisiiji maɓɓe ɗin ndi yaltay. Si ɗi yaltaali finkaari wola la Guinée vrai vrai. Haray kadi ko anndintingol on dey jamaa. Haray ko mi haalno kon fii Dadis Camara e Jean-Claude Pivi e Tiegboro ari hewtugol. Haray ɓe wi'i taw kamɓe CNRD, o haray kala ka Jean-Claude Pivi fokkiti ko yo yilte. Jean-Claude Pivi e ñanneyaagal mum ngal. Jean-Claude Pivi e darnde mum nden. Jean-Claude Pivi e formation mum on. Jean-Claude Pivi e criminel yaagal mum ngal. Jean-Claude Pivi yano ñande goo Bellevue o puccini gendarme e police o wari ɗon ko yoni haaju. Jean-Claude Pivi mo men anndi on. Ah, baba. Ah, Allah. Forestier on fof ka armée. Forestier on fof ka armée. Wone nene gooto. Taw wawa fulɓe ɓen de. Les forestiers, nos frères forestiers dans l'armée guinéenne, n'acceptez pas qu'on vous détruit comme on a détruit les Peuls. J'appelle à l'union de l'armée forestière. J'appelle l'ensemble des militaires forestiers. Vous êtes nombreux dans l'armée. N'acceptez pas qu'ils vont finir avec Jean-Claude Pivi, comme on a fini avec capitaine Moussa Dadis Camara. Je rigole pas, je parle à la connaissance des sources. Avant aujourd'hui, j'avais dit ils sont confisqués les passeports de Dadis Camara et aujourd'hui, ils sont fait retourner à l'aéroport international, en lui humiliant, Tiegboro. Et aujourd'hui, on veut arrêter Jean-Claude Pivi. Et je rappelle à Jean-Claude Pivi ici ce soir, le nom des noms, le lion des lions, le tigre des forêts. Jean-Claude Pivi, je te commente pas, je connais ta capacité. Alors je te rappelle, Jean-Claude Pivi, je te rappelle le 5 septembre, des deux cas offensifs que Mamadi Doumbouya a décidé de détruire Alpha Condé, c'est à cause de son arrestation arbitraire. Alors, je rappelle à Jean-Claude Pivi, On va pas mourir deux fois. On va mourir pour une seule fois. Tu es un soldat. Tu es un soldat qui pète Mate Mamadi Doumbouya en un clin d'œil à faire des sorcelleries, à faire des farfelings, à faire d'offensives formations. C'est-à-dire, sa nani ɓe no ɗo force spéciale formée, min ɓe fenay. Hakkunde Allah, ɓe ala formation. Alors, je rappelle à Jean-Claude Pivi, sois sûr pour défendre ton âme, sois sûr pour défendre ton sang. Le jour que Mamadi Doumbouya va décider de t'arrêter, n'évite pas de dire comme tu avais dit à Lansana Conté un jour, c'est toi qui commandes le 28 septembre à Yomou. Alors va dire à Mamadi Doumbouya, il ne peut pas t'arrêter. Il n'a pas arrêté plusieurs cadres qui sont travaillés avec Alpha Condé. Les connards Mamadi Doumbouya qui veut juger le moment qu'il n'était même pas dans l'armée, ce qui était passé dans le régime de Lansana Conté. Et aujourd'hui, il laisse ce qui était passé dans le temps de Dadis Camara, il laisse ce qui était passé dans le temps de Alpha Condé. Maintenant, comment il peut arrêter les Jean-Claude Pivi? Claude, je te rappelle, les jours qu'ils vont t'arrêter, rappelle à tes frères forestiers d'être unis pour les mater. Parce que je rappelle aujourd'hui, les soldats les plus rapproches de Mamadi Doumbouya, c'est des Konia, des forestiers. Alors, je rappelle le chef d'Arachi de rappeler que si, ainsi de suite, ils vont essayer d'arrêter Jean-Claude Pivi, il n'a qu'à mater Mamadi Doumbouya. Hey, Mamadi Doumbouya, wi'u ko sabu Alpha Condé détruit piiji ɗin, jamaa wonana o fenay. Mamadi Doumbouya ko waɗiri coup d'État ko fii dandugol hoore mum. Il veut s'inscrire au pouvoir. Ñande kala o inni yo arrêté Jean-Claude Pivi, yo Jean-Claude Pivi yaw luubo mo. Boum! Mooɓa jawle, haa ronka, organisa élection yaha direct. Jean-Claude Pivi. Ta jaɓu ɓe arrêté ɗe payle salteeje naatuɓe ɗo 2010 e 2012 ɗo, armée no wiya no mari formation. Honto ɓe yahi guerre? Ko woni on ko finkaari ɓe hoolori. Pinka. Ko fenande ɓe. Jean-Claude Pivi, je te rappelle, hein. Je te rappelle ainsi de suite de ne pas pardonner. Quand tu pardonnes, tu seras maté comme Toumba Diakité en prison, comme plusieurs cadres. Et tu seras comme Ibrahima Baldé, qui attend l'argent comme mendiant. Aujourd'hui, Ibrahima Baldé demande mendiant. Il dit, quand on me donne pas, je mange pas. No yurmi, hein? C'est bizarre. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ko torotoɗen opposition on, président Cellou Dalein, taw jaɓu de, taw jaɓu dialogue national et paix nationale aduna. Ta o jaɓu Samakala e Sobe. Hara musiɓɓe an, ka Mamadi Doumbouya woni nder de ɗo koneriiji mun ɗin. Mi holla on jooni soori on watti naatande jamaa on haa ka nder cuuɗi. Haa ka nder cuuɗi. Haa ka nder cuuɗi. Saare nden boni. Jamaa, ndaare ko ñalli Konakiri hannde. Ndaare. Ndaare ko ñalli Konakiri. Je vous demande de partager pour que la communauté internationale voit cela. Hey, jamaa, jooni ko bataaji ɗin woni yaltude. C'est des bâtards. Regardez aujourd'hui à Bambeto. Ndaare, hey. Hey, hey, yaaju. Regardez ce qui passe dans notre capitale. Ndaare moƴƴa. E hino. Gaz lacrymogène on e pinka ɗum no iwra ka iwri wo ka commune de Ratoma. Ɓe non no hekkana ɗo yimɓe fii paix nationale e dialogue national. Vous êtes maudits, CNRD. Vous êtes maudits. Très maudits. Très maudits, je vais vous dire cela. Très maudits. Marsata. Jamaa hannde non ɓe watti naatande yimɓe ɓen ka nder cuuɗi. E hino. Non, non. Je suis en direct, s'il vous plaît, hein. Vous voyez cela? Cela, ça doit vous montrer ce qui passe exactement à Conakry. À Conakry maintenant, il rentre à la maison pour voler. So yo ngara. Ndaare ɗo hakkunde mo e Allah. Woɓɓe innay no naati ka cuuɗi wonon nder ton. Restez à la maison. Restez à la maison. Jooni non, ndaare jamaa, hino ɗo. On yii, ka nder cuuɗi jamaa on, hey, e woni naatude. CNRD. Hey, ndaare jamaa hakkunde ma e Allah. Haa ka nder suudu ma. Ɓe naatane. Ɓe lanca baafe ɗen. Ɓe fella baafe ma ɗen. Regardez. Il ne peut pas démentir parce que c'est des images qui parlent. Vous voyez, ndaare jamaa. Ɓe naatana ma ka nder suudu ma, ka jooɗiɗaa ton hiɗa sokiti. He? La Guinée yewti nokku goo. Awa jamaa, On anndi wonugol ka cuuɗi dandataa ka? On anndi jooɗagol, anndi mi haalan ɗo. Min ni so on yaltaali, ɓe yahay ɓe yaltina on. Si aya, ndaari, doga naata ka nder suudu ma, musiɗɗo. Fala baafal ngal, ɓe ara ɓe fella ngal. Awa pullo no woni baali few. Hakkunde Allah hiɗen muññi. Hiɗen muññi ha? No woodi muññanɗe ɗe goɗɗo duwaaka muññaade. Ko honno goɗɗo jokkirta ma haa ka nder suudu ma? À l'intérieur de la maison, on te cherche là-bas. Ɓe yaa yaltu, ɓe yaa ɓe soke. He, Adama. A wayno nden muññi de. A pullo Fuuta no muññi. Je te dis cela, ça fait mal. Comment toi tu peux voir ça? Goɗɗo naata haa ka nder suudu ma, dogaa mo, naata ka nder suudu ma, ɓe ƴawa, ɓe bonna baafal ngal, ɓe yaltina. Ça devient grave. Ko ɗum mi wi'i, si pullo laamaaki ɓuttata, hay si geraama honɗum tigi de, ko ma Sellu laamo. Pullo laamoto Lagine. Hay si mi maaya, hay si tawi mi heɓataa fus ka aduna. Kono nde yawre ɗo ko ma nde iwa. En tant que ɗum ɗo iwaali ɓuttata. Billahi wallahi tallahi. Ɗum ɗo le kay iwra wa bulla. Yawira kadi wa kun fayakun. Ɗum mo no faala geray kala ko faala, mais ça va s'enlever. Wallahi iway. Hakkundan e Allah. Ko ɗum mi wi'i on. Ɓe kala ko geri. Ɓe kala ko feni. Paix nationale e dialogue national ko fenaande. Ɓaato ka ɓe muncata en, mi holla on ko woni feƴƴude kon ka quartierji men Bambeto. Yi'on ɗo. Vidéo direct. Ah, vidéo direct. Ils vont venir voir ici. Qu'est-ce qui passe dans nos quartiers, ndaare. Ane pinkaaje no wowla. Urgent, urgent, la circulation est déjà bloquée depuis ce matin à Bambeto. Adi, Switzerland, adi. Yaa, ko goonga mo. Bambeto, c'est comme ça, ça se passe ici. Yaltu ga, yaltu, fala kama yaltino ko live, iwu ga. Bambeto. Non. Ayna tummo. Woton film on mo. Ah, mon frère. Goɗɗo ene ma mi yaltinde ko live ma ga. Goɗɗo ene mi yaltinde ga. Min ko information mo jonnugol jama o. Yeah, c'est le petit Alpha Omar Barry. On avait tiré l'autre fois lors des dernières manifestations de FNDC la fois dernière. On vient d'enterrer à Bambeto. À notre retour, il y avait un pick-up de la gendarmerie qui était garé vers le parc de Bambeto, le parc général Lansana Conté. Ils nous ont bloqués ici. Ah, Bambeto, est-ce que goɗɗo e Bambeto? Ah, ça tire par là, hein? Ça tire par là. Yo! Bambeto, est-ce que goɗɗo e baabe mum fiiri ɓe paara e laawol ngol? Live, live. Mi yalti. Awa. Kiramuna, laawol alaa. Là, c'est bon, là, c'est bon, là, c'est bon. Mes connexions sont finies, hein. Merci, c'était juste une information d'éviter Bambeto. Merci. Mes connexions sont finies. Merci, passez une excellente journée. Merci bien. Connexion jadi lanniide. Connexion jadi lanni jooni e wi ɗum jooni, information mon no passe ɗon quoi. Big up à vous. Voilà, ara ɗon anndi paykun kun ɓe warunoo kun e hoore fenaande ɓe felli. Kanko Mamadi Doumbouya, ɓe arno wattingol paykun kun Bambeto. Sori ɓen ari baari laawol ngol, no woowiri non, eɗon anndi ɓe woyi en gazude haa jooni, ɓe naatana en hay ka nder cuuɗi, ɓe naatana e neeniraaɓe men ɓen, ɓe viola ɓe, ɓe hino. Donc, vous voyez, ɓe naata haa ka nder cuuɗi, ɓe jatta jama on. Vous voyez, c'est clair, hein? Ɓe naata haa ka nder cuuɗi, ɓe jatta jama on. Donc, ara ko, c'est pas des hommes de temps ou temps, ko laaɓi poy, e hoore ko ɓe woni kon noddude paix, dialogue national fow, e hino ko ɓe woni kon waɗde. Donc, communauté nationale, internationale no duwaana ɓaneede ɗi imaaji ɗo. Ɓawto ɗon hannde ka tawata panique ji ɗin fuɗɗike au sein de CNRD. Ɓawto ka ɓe yi'i hannde président Cellou Dalein e Porto en no huwondirde. Haray jama ko haaju goy, haaju no fokkiti la Guinée. E hannde président Cellou Dalein no waɗde ko mi wi'i mo ko weltanii mo. Parce que en laaɓi, en laaɓi tikke wi'uɗen. Ndangu moƴƴintaa kono hibbay, ndangu fenndataa kono dampay. La Guinée ɗo laaɓanii en e Afrik ɗo, ko Porto lamminta, ko ɓe moƴƴinta pinka, moƴƴinta piiji fow. Haray Porto ɓen e président Cellou Dalein no yaadude. Ko ɗum wonnoɗen ko toriɗen mo depuis 2015. Wi'uɗen mo ka tigi, yo yaadu e Rawna Gurilen. Enen hiɗen wakkili haa, hiɗen wakkili, alaa ko en alaa gerde. Kono hannde, aa, bappa, ko ɓe lamminta. Ɓe si lamminii ma laamoto koy, ko ɓe lammini Alpha Condé gere waɗaali. Ɓe wi'i fow maayay, kono Alpha laamoto. Awa ɓe holli, ko ma Cellou laamu. He, ɓe non si wowli, ko ɓe ɓe innata al Yahuda an Nasara, ko ɓe jeyi aduna o. Ɓe si wi'i a laamoto e leydi, hay si leydi ndin e kammu ngun fotti a laamoto. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on, he, président Cellou Dalein hula yawgol lagi na ko ɓe innata ɗo, c'est rencontré ou c'est rencontré. Ma birdi birdi. Ɗo, ɗo hino welta. Haray président Cellou Dalein no yaade Porto ɓe moƴƴa moƴƴa. Haray ɗon anndi, nde aroya ɗo président Cellou Dalein no yaala Guinée, ko Porto ɓe jogoto e saaku makko. De blanc. Haray ɓe gardi mo. Ko ɓe ƴettata parking oto jonna goɗɗo. Alors ko ɗum men faalano, c'était notre rêve. C'était notre objectif. C'était notre vision. Ko yi'ugol président Cellou Dalein no yaada e Portoɓe ɓen. Ko ɗum nanenɗa woɓɓe nenna. Il faut cacher tes réactions. Il faut être calme. Hey, ko birdi birdi. Ko ɓe gaynata haa jon, hey jama. Ko ɗum mi wi'i on. Si Allah jaɓi, Cellou laamoto la Guinée. Goɗɗo si no faala, wonana. Mo no faala, acca ɗum. Mi aranam no chaque photo posté de président Cellou Dalein, haray Mamadi Doumbouya alaa e jam. Parce que hari Guinée ɓe no sikkude, awa ko commerçant ɓe ɓen jogiti président Cellou Dalein. Hari Guinée ɓe ɓen no sikkude, ko fulɓe ɓen tun jogiti président Cellou Dalein. O yejjitino ka Bloc Libéral International o woni. Haray jama, Porto ɓen France, Porto ɓen Allemagne, ɓe holli dey ko ma Cellou Dalein laamu. Ii, ɓe dari ɓe tawi ko o ɗo waawata laamaade la Guinée, Guinéen ɓe ɓe wona dans la paix, Guinéen ɓe ɓe wona dans la dialogue, Guinéen ɓe ɓe wona unis, même père, même père, wona même pied égalité. Donc, Porto ɓe ko ɗum holli, Mamadi Doumbouya ko yo faccine. Kono non ɓe Porto ɓe waawata taw beebinirgol Mamadi Doumbouya. Pourquoi hannde Mamadi Doumbouya wi'i ko ma Cellou Dalein e Sidya yiide? Anndi on faamaali. E no woodi ka fottete, hara naa ka kammu. Haray mo anndi fewndo ɗo nii, Portooɓe ɓen, ko ɓe wallata, ko ɓe jonnata mbuuɗi, ko ɓe addata bailleur de fonds, ko ɓe kadi woni développayɓe leydi ndi, ko ɓe jeyi station ji, jeyi pinkaaje, jeyi kala ko arata la Guinée. Ɓe no waawi bulokude ɗum fof e nder lewru fii yo Mamadi Doumbouya faccine. Ko ɓe waɗi haa Dadis Camara faccina. Ko ɓe kadi waɗata haa Mamadi Doumbouya soofine. Ko ɗum waɗi hannde on nani Usmaani Gaawal no wi'a, "FNDC on, ko nii, ko nii, ko nii." A yuro, biro an, Binta Baba. Donc, et pour vous dire, hiɓe mappi ha CNRD on, parce que mi alana on. Allah e Allah duwana go tungoy. Min taw yenna, parce que min na mi naɓi Cellou Dalein yo yaw o yiida e Porto. Min ko anndi e an e miijo an e faale an mi wolanno président Cellou Dalein. Allah tawi kadi o négligeali mo yaadude e maɓɓe. Ko mi wi'i tun, si Doumbouya dartike Cellou, gooto wolanta mo ɗum e nde ɓe faccina mo hara ɗen fof eɗen ndaara. Ko min kadi ara taw wollan min noon, he? Hannde ɓe yaɓɓi Dumbuusu vrai vrai. Paacinii mo paacinande kulli. Ayle miɗo anndi. Alaa ka rewe haa tawata ɓe waaway dartagol Cellou Dalein. Cellou Dalein wi'i o, tout moyen légaux. O rewa e reweteeɗo fof fii yo laamu. Yawre nde ɓe yawi mo nden, o accata. Allah ta accu. Si tawi naa mi ɓiɗɗo huɗaaɗo président Cellou Dalein, ta accan CNRD. Sa accanii ɓe bee ko yittere udditotoo mbo, mi yarlanaaki. Billahi wallahi tallahi. Tippo e maɓɓe international. Ta ralentisan ɓe de. Ndaari ɓe no faalaa yawaade Cellou Dalein quoi, yawre fenaande. Hi, o yalta o mama maccuɗo on, haa maccuɗo on jiña. O yaha détruisa mawɗo on. Awa may, a annda e Mamadi. Ukkondirɓe Cellou Dalein ɓe fof wiyaade alhamdulillahi Lagine. Mayen tun. Haray Porto ɓen on ni, ɓe udditii document ji ɗin koy. Ayi. Porto ɓen udditii lettre ji ɗin ɓe janngi, ɓe anndi caractère ma on. Ɓe anndi Mamadi Doumbouya ko hombo. Ayne, ɓe ndaari e nder kaydiiji ɗi fof e liiñiiji makko ɗi, ɓe tawi Mamadi Doumbouya ko narcotrafiquant, bandit huɗaano. Jooni non, Cellou Dalein jooni kanko e Porto, ɓe woni jooɗodude ɓe yaada, yii. Si Mamadi Doumbouya yii ɗum, haray o alaa e jam. Vous voyez, ça ne va pas dans sa tête, hein. Ay, voilà. C'est ça que je veux voir. Ko ɗo mi yiɗi yi'ugol président Cellou Dalein. C'est ça. Nde Lagine no beebondire, soofondire, ukkindire juuɗe. Mi sikki jooni na mi woni innude yo CNRD ɗaɓɓutu Cellou Dalein ka. Est-ce que ko an wowli? Ko min? Hi? Na goɗɗo goo? Hi? Na goɗɗo goo wana min ari. Ok, je vais vous appeler. Chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, sa jokki golle ma ɗen, ko jama on ɗaɓɓitata ma. Hannde ko Mamadi Doumbouya ari woni jooɗaade ka palais. Wonde la miita e Cellou, e Cellou e Sidiya ko ma yiide. A annday hikka. A annday na formation militaire gaynta haaju. Ay, a annday ɓen ɓe wonduɗaa ɗon a watta ɓe yoɓude. Déjà, on détourni 32 milliards. Jooni ko Mamadi Doumbouya woni eesagol. Il faut que Cellou yiide. Ko ma Cellou Dalein yiide. Allez appeler Cellou. Est-ce que c'est moi qui le dis? C'est toi? Menen ko ɓe wonno haalude kon, ara yaa yiyano hoore mo. Mi wi'i on Porto. Ndaaro Porto ngo wana wallina ɗo yawara janngo. Si Porto ɗo ndaaraniima kanko na liste gaara sakko wona birdi birdi. Si Porto yiima ligne ko ligne. Si Porto yiima zéro ko zéro. Si ɓe yiima 100% ko 100%. Porto ɓe wi'i 100% ko Cellou. Mamadi Doumbouya naɓata jannde. Wallahi billahi tallahi il sera à genoux. Hii, jooɗe tun heɗo ɗo. Lagine wonay dans la science. Wonay bimbi tun tawon dans la science. Anndata ka gere men mbinori. Lagine a wayray no ɓutti tawa sonkino. Lagine no waywa non. Awa président Cellou Dalein e Porto ɓen no yaadude. E hino. Ɗo non, miɗo welti. Président Cellou Dalein ta naɓeray gooto e ɗi rencontre ji ma. Ta naɓoray wootu. Ko ɗo naɓoraynoɗaa ndu wi'eteeɗo Alpha Boubacar, naɓoraa ko wi'etee ko Ousmane Gaoual. He! Faalaa ɗo yo wonane, faalaa ɗo yo accu ɗon. Tu connais tous les Guinéens. Aujourd'hui, président Cellou Dalein connaît tous les Guinéens, gauche à droite. Alaa hannde mo annda. Ko ɗum torinoɗen Allah, bonɓe ɓen fop, e lancayɓe laamu Cellou ngun fof, yo Allah ittu ɓe ɓaawo makko. Allah itti Ousmane Gaoual, itti Alpha Boubacar, itti ton bandi oy buy. Hino ton koye bustere toy, koye fof koye yahi. Allah wonkiti koye haa koye laaɓi. Vous voyez, si ɗa ñaamudude e Porto, ayi, tu vois, haray c'est clair. Ko Allah tagi ɓe wi halfiniiɓe aduna o. Na wi ɗum wana min. Alors Porto ɓe lamminayɓe ɓen holli ko Cellou laamoto Lagine. Ndaare. Doumbouya no jawɗi tan, wa feetuɗo. Ka wi'uɗo ɗum taw mo ngal. Hi, mo haɓɓiti non jooni. Ko ma o piya. Fulɓe ɓen. Menen na menen dawi yo Cellou yiddo e Porto. Ko menen wi nde feere ɗo ko moƴƴere. Si tawno non hannde jama. Président Cellou Dalein ko wiyanoo ɗo, yaw Lagine, Tu te repousses de rien. Hannde Sidya Touré ne se, e honno? Kassory Fofana ne se repousse de rien, mais il est à la maison centrale. Damaro ne se repousse de rien, mais il est à la maison centrale. Diané ne se repousse de rien, mais il est à la maison centrale. Guinéen, Guinéen, je vous dis, Guinéen, Guinéen va t'aider jusqu'à tu tombes dans la trou. La Guinée, ko yo ɓe wolane yara hakkille ma ɗen. Ta yaru hakkille goɗɗo goo de, c'est pour vous dire, ça va péter encore. Voilà, haray président Cellou Dalein ɗi piiji ɗo, ɗum meɗen yiɗi yi'ugol ɗum. Ɗum no walanoo men ka ɓernde amen yi'ugol e salmondira e Porto. Hi, siga ɓe. Ça nous donne le courage. Voilà, ko ɓe gollata leyɗe ɗen. Vous voyez? Gollude e Porto ɓe. Tu vois, non? Doumbouya, ko Faransi iwri. O ɗayni Faransi ɓen haa o jombidiri ton e Faransi on. O ari o laami la Guinée. Si yanna e, hiɗo waawi jombude e Faransi de président Cellou Dalein. Fii yo marche tout, tout ça, je suis d'accord. Même si vous gagnez une femme française là-bas, mariez avec. Pour que vous deveniez président de la République, je suis d'accord. Sans frontière, sans problème. Hakkunde alaa e tous les meilleurs, hay si ko américain, si ko kanko wallata on laamu ɗon, jokke on. Hay, menen laame tun, men tefa Paul ou Pierre. Hay si ko min maayi ton mi ceka. Mais, kala no waawata wonirde président Cellou Dalein, affronter pour le pouvoir. Hikka, ko yo ngaɗu haa ngaɗa. Kono nde yawre ɗo ta luttan ɗi bandiiji. Mi wi'i on, hay si ko Faranseejo wi'i on jombu mo walla yo laamo ɗon. Je suis d'accord. Je signe le papier et je m'engage. Président Cellou Dalein ñamaande ko tiiɗi wo ƴettu. Si ɓe wi'ima ɓe ñawliima 100 milliards d'euros ƴettu. Si ɓe wi'ima moni, kala ko ɓe wi'uma, wi d'accord. Tawi non de, non on, non on, non. He, je dis, kala ko annduɗaa les moyens légaux, fii a yaadu e Porto ɓen ɓe lammine waɗ. Tawi non de, non, y en a pas dedans, ko oui tun, oui. Kaydiiji ɗi ɓe addi wo signe, signe fop. Si ɗa faalaa ko comptoir kaydiiji ɓe addata, signe tout. Ko men faalaa ko ya laamo la Guinée. Si ɓe yande ko Portojo kaarijo jombindirta, ta tefu. Si ɓe wi ko ɗum moƴƴata, signe le papier, mariez lui. Menen wone tun président. Ah, quand vous devenez président, on va signer le papier. Maintenant, les conséquences continuent. C'est clair. E ngal. Ƴette birdi birdi mo on. Min tan ukkan ɗe piiji mon ɗin. Onon yimɓe yiɗuɓe problème ji. Min ko ko mi wi'i kon ko ɗum mi woni wowlude. Si on faalaa non, on yahay toon o kadi winndon kala ko faalɗon. Ko mi wi'i, tous les moyens légaux, yo président Cellou Dalein waɗ fii yo laaɓ. Min ko ɗum mi tori. Mi tefa Paul ou Pierre. So naati ton e birdi birdi e wowlugol ko wowluɗon wo ko onon anndi min mi wowlay nde fus. Voilà, vous voyez, le blanc c'est le blanc, le noir c'est le noir. Donc, telen ga ɗen anndi ko woni ka continent leyɗe Porto. Voilà. Ay ɗum, j'aime bien voir ça. Vous voyez, quand le blanc s'engage, c'est très bon. On peut voir la figure. Hakkunde Alla si Doumbouya yii ɗum, o wonta e jam. O wonta e jam few, ɗon anndi. Tanko Alpha Condé yiidayno e président Cellou Dalein Porto ɓen, o wiya Cellou Dalein, o anndi Alpha Condé kanko ko parabole o wowlata, o wiya: Je connais que certains opposants qui marchent avec le blanc, c'est mes frères, c'est mes amis des études. Ata nannaki. Ɗon non Doumbouya wiyata c'est ses amis ou c'est ses frères. Donc c'est pour vous dire là, c'est bon. Regardez, Porto ɓen fof no teddini mawɗo on. Ha? Il y a des délinquants mal intentionnés, des connards. Doumbouya wo ko laamori ko fii ko français jo jombi. Quant à moi, ça va tourner encore très fort. Vous voyez? C'est bon. J'aime bien. Bientôt, il y aura de... Aha, vous voyez, Blanc ɓen, président Cellou Dalein, néglige pas. Porto on gollide. Signanɓe kaydiiji fii la Guinée. Hii, mandat ma on, hollaaɓe ko gañiɗaa ko. La Guinée, c'est pour toi. C'est toi qui as gagné les élections. Tous les meilleurs légaux pour avoir le pouvoir, nous sommes d'accord. Fow no wonani, fow no ɓaawo ɗum. Gooto wonanaa sinaa ɗum. Donc, musiɓɓe am ɓe la ndaarude, ka Mamadi Doumbouya yiɗi fotooji ɗo, o anndi hannde ko noddi o, c'est barré. Aidez-nous l'argent, c'est barré. Sa hannde la Guinée no nodda Mali, Bamako, balla, anndu ɓe maapike. Anndu ɓe maapike. Ɓe maapike de. Haray piiji ɗin no hawni ka leydi men. E yaare telen kankan hollen piiji feƴƴuɗi ɗin. Musiɓɓe am ɓe la ndarde o saa'i ɗo, min on ɗo kala no président Cellou Dalein gerdata fii yo laamu. Miɗo wonani. Ko mo aani ni mi président Cellou Dalein no moƴƴi ɓernde ha, parce que Ko o perdini président Cellou Dalein 2010. O, min o yurmataa lan few, few, few. Ko o wujji men laamu ngu, o bandiijo. O wujji laamu ngu jonni Alpha Condé, o ko keefeero ni, ni malayka no soofina o. Ni wanna kiri e mun kadi no jonnana mo vrai, vrai, martooje njane. Parce que sa yaani hannde pullo no yawa e nder leydi la Guinée. O no yeeso, o no ɓaawo. Vrai malhonnête. Vrai cafard. O kala ko mi mo no mettanmi. Billahi wallahi tallahi. Ɓe mérita wiyeede pardonné. Dieu si hendike ɓe ko yo soofimɓe vrai vrai. Weccina ɓe haa ɓe nantondira. A nana ɓe, aya e bandiru tun ɓe ma cinq cadres guinéens, un cadre guinéen. Bandit julɓi il faut c'est des cadres guinéens. Tous les bandits délinquants c'est des cadres guinéens. C'est grave. C'est grave. Hannde hay paykoy koy ndaare ɗo nani. Hay paykoy koy si représentant Doumbouya nane ɗo koy woni wolde heɗite ɗo. Doumbouya zéro. Vous voyez? Zéro. A nani, hiɓe ina toyo paykoy koy ka wowlu ɗum. Paykoy koy kankan ko ɗum koy wi jente ɗo heɗe. Zéro. Hey, mo ɓura e mo. Hannde Lagine fof, Lagine fof ko Doumbouya zéro. Doumbouya zéro. Kala ka yarɗa, hey. Aujourd'hui, je suis très content ka tawata lan tawa e déstabilise ɓe ɓen Doumbouya. Je suis très fier de ça. Très fier et très content. Je suis très content de voir cela. Ndaare ɗo Kankan nani, Kankan Nabaya ka Doumbouya iwri ɗo. Ndaare haaju jama. Kankan, hino ko ɓee ɗo tun, mi ndaara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ko sept personnes yaltani Doumbouya Kankan, hino. Kankan Nabaya fof ko yimɓe njeɗɗo. Sept personnes. E hino ɓe. Ko ɓee ɗo tun feeti ton. Njeɗɗo, sept personnes. Hi? Ndaara e nde, ey, Kankan fof hay gooto. Ko ɗum mi wi'i fulɓe ɓen, yiɗen hoore men, yiɗen mo men. Ndaare Kankan fof hay gooto yaltaali. Kankan ka Mamadi Doumbouya ko yimɓe njeɗɗo, sept personnes. Pet, yalti. Yalti to, sept personnes. Yalti to. Ko lutti kon fof gooto yaari. Haray Koto Lama Ba, suka labaaɗo no addani en teleeji Lagine wi'eteeɗi Sony. Il y a tous les marques de télé dedans. Tu peux avoir toute la quantité. Teleeji ɗin seera. Avec Lama Ba, tu peux décorer ton salon avec un écran plat, moins cher. Quand tu veux contacter Lama Ba, tu peux me contacter. A soodanay biro ma télé, hay si ɓe alaa courant o huɓɓay. Lagine, teleeji kesi ari. Ka Lama Ba, hey, Adama, c'est moi qui te dis. Va voir les télés Sony. Je dis les télés là, tu peux allumer sans électricité. Cette télé fonctionne dans toutes les manières. C'est des nouveaux télés Sony qui viennent d'arriver à Conakry. C'est un nouvel modèle. Haray non meɗen arde Conakry goy. Yaltingol teleeji ɗin ka saare meɗen. Teleeji ɗin naange huɓɓinay ɗi, ndiyan huɓɓinay ɗi. Kala ko gerɗa teleeji ɗin no laaɓi poy. Haray kala faalaaɗo soodande pati mum télé. He, fii yo ɓe ndaaru ko woni kon feƴƴude dey. Teleeji ɗin kay no mari caractère. Ɗi ƴetta e internet, ɗi ƴetta e DVD, ɗi ƴetta e CD. Ko ƴetti naange accata ko lutti kon. Ko haɗo mi alanta on. Teleeji ɗin no laaɓiri, no mi laaɓiri ni. Poy, c'est très clair. Laaɓi pos, c'est propre. Donc les télés de Lama Ba Sony, allez voir mon gars. Tu vas pas regretter quand tu achètes. La garantie, c'est une année. Il y a des garanties. Sa soodi télé on o ɗaanike, o jonnete keso. Pul, si ɗa faala a montay tun wi'a moƴƴa waddana ma. E yo wo ko Samsung kadi. O aray Samsung on no ton. iPhone 14 on kay no arde. Min ni on ko teleeji moƴƴi, hay ndiyan huɓɓinay. Tellement que ko ɗi moƴƴi ko. Min numa sa baransi, wa LG kadi no ton. Accane men. Ya e nani. Ta ronku soodande hoore ma télé, tawata hay si courant alaa o huɓɓay. Min haalan ma. Hee, teleeji ɗi. Min numa hay si courant alaa, a baransay tun ƴetta. Ɗi ƴettay ndiyan. Ɗi ƴettay naange. Hay lewru huɓɓinay. Tellement que teleeji ɗin no moƴƴi. Ɓe ɓaate qualifié men. Teleeji ɗin ko teleeji moƴƴi de. Min numa, min jitiya balance tun. Ko wiyetee kon panneau solaire huɓɓinay ɗi. Ko gerɗa o ko haɗi ɗaɓɓete. Yaay ndaron. Donc menen Kankan gawa nde men yaltaali nani. Kankan no monani Jordan. Jama ko yimɓe njeɗɗo yaltani Dumbuya ton. Sept personnes pet. Yalti nder ton. Sept personnes pet, pet yalti ton. O yii. Ko ɓee ɗoo tun yalti Kankan. Wo ko ɓee ɗoo wonani Mamadi. Jamaa ndaara non. Wo ko Kankan o jeya. Kankan tawata ko sept personnes yalti. Labe kan mi wowlata, ɓee ɓe Mamun no weltana. Ɓee ɓe Dala Pa kan hay fijiraali. Ko zere kore. Naati e birdi birdi seeɗa nii, tawi kadi marsata ɓe ɗannini. Zere kore non ɓe holli dey kamɓe ɓe adduno buteeji beere on. Moƴƴa non, mi holla on ɗoo. Zere kore ton ɓe yarno beere on vrai vrai. Vrai vrai, beere on yarano Zere kore hanki. E ko tawi de ka tigi tigi, e beere on yarano Zere kore hanki. Moƴƴa moƴƴa, moƴƴa moƴƴa non. Kamɓe ɓe fijiraali fii ka beere, kamɓe Zere kore ton. E voilà, e mi hendino dey fotooji ɗin. Haray jamaa ndaare ɗoo nani. Mamadi Doumbouya ko hakkenna ko hawjunoo, kanko Jordan. Ko hay teren ngun kun ɓe pentirno. O ennande CNRD. Kun teren ngun ɓen paaninay kun, o yi'e. Teren wal darii ngal, ɓe pentiri ngal. Alla yo ngal selu. Regardez, min ni on, le 2 octobre, lan toro Guinéenɓe ɓe fof boykottugol. Ko deuil national, le 2 octobre. Insha Allahu le, miɗo anndi kala ko feƴƴi ɗoo jamaa on partagé. Guinéenɓe ɓen fof heɗo. Itti ɗoo, haa le 2 octobre, mi rappelay ko deuil national. Le 2 octobre ko deuil national la Guinée. O yii Doumbouya sikkuno yimɓe yalta e kellana mo. Himo aatana ka palais o 13 millions no woni ɓaawo makko. Ey, daɓe ɗaare jamaa ɓe pentiroyay teren on. He, la Guinée min ni on. Mamadi Doumbouya, il vit dans ses rêves. Ce gars-là, c'est un connard, je dis. Ce connard-là vit dans ses rêves. Ndaare, hay teren on ɓe pentiroy, ɓe waɗi Mamadi Doumbouya. E biisiije mum fof. Kadi a sikkude menen meɗen huɗa si men kellani. Ka kirɗi. O yii e biisiije. Ɗum fof yaltinaaka ka télé. Haray ko rappelugol jamaa on fof. Nodden téléphoneji. Wakkiloɗen. Le 2 octobre ko boykottugol total CNRD. Ɗum ɗon haray lan toro kala yiɗuɗo lan, yiɗani lan, anndi no heɗoomi. He, ndaare ko bonnuɗen ko ŋeyi. Regardez. Kanko e teren je o yawno pentiri. Mo sikkude jamaa on yaltay, awa o ko akanno. Doumbouya yiyaali hay gooto. Oyi, ko feƴƴi kon ka esplanade Palais du Peuple, ɗum ɗon on yiyani hoore mo. Hay kocco amo cik, ɓe faala addude la Guinée, fii jamaa on yo yaltu. Kala arɗo le 2 octobre, mi toro Guinéenɓe ɓen fof ta gooto yaltu fii fettugol fête d'indépendance. Mi torike on ɗum, mi jeeji on ɗum. Hi, hannde hay Kankan, Kankan ka o iwri ɗon. Ha? Kankan ka o iwri ɗon. Hay gooto yaltaali. Tawata ko la Guinée ɓe essayata. Hi? Fii yo Mamadi Doumbouya kellene. Jamaa, soori on watti négociugol ka quartierji. Hakkunde Alla, soori ɓen a nana ɓe a jooɗi, la Guinée c'est pour nous. Ndaare ɗoo nani. Soori ɓen e. Hakkunde en e Alla, soori on ma pike. Jooni a yi'ay ɗoo unité no nele. Parce que no yurmi ha. Alaa ko ɓuri sattude ñande finuɗaa bimbi. Tawɗaa ɗa wari ɓiɗɗo goɗɗo. Tawa ɗa wari bano Adama komma. Alaa ko satti ɗum e wonki hewti ɗum. Ndaare ɗoo nani. Jooni soori ɓen si ɓe ari ka quartierji ko ɓe jeeji ɓe arrangement. S'il vous plaît, on va faire arrangement. Hakkunde an, ndaare ɗoo e. Ko woni ko vidéoji ɗi mi faaletaake yaltingol, mais ko maa mi yaltina. Ayay soori ɓen no wallina pinkaaje ɗen ka leydi ɓe waɗa ni. Eya waɗen arrangement. Je vous dis, hein, dans certains quartiers. Ndaare. Il veut faire arrangement. Voilà, on t'écoute. Oyo wallini pinkaaje ɗen. Votre avenir. La Guinée nous appartient tous. C'est vrai. Eh, ɓottere mon ko ɗum soori la Guinée fof maɗɗina, la Guinée nous appartient tous. Ndaaren. Eh, min ni on soori on. Soori on ma pike jooni ka quartierji, vrai, vrai. On nani ɗi ɓe woni aatude ɗi, la Guinée nous appartient tous, eh. Bobo, ini bobo, bobo. Oui, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. La Guinée nous appartient tous. C'est vrai. On n'a pas intérêt que ce pays-là. Oui. Non, on va, eh, la Guinée là, on va brûler le pays. Si Cellou Dalein ne devient pas président là, je vous dis, la Guinée sera comme Libye, hein. Eh, on va mal de, je vous rappelle, rentrer au camp. Allez dire à vos chefs Arassi, vous ne pouvez pas maintenir l'ordre dans ce quartier. Maa ɗum hannde ko honno sooriijo nelirte e yaw e quartier, e yaw fella yimɓe. O yahata nanngon Doumbouya. C'est l'armée guinéenne est bête, sans pensée. Sinon aujourd'hui, quand on vous dit allez tuer un citoyen, allez arrêter le président de la République. Au lieu de rentrer dans les quartiers et voler, tuer des innocents, pourquoi pas aller arrêter Mamadi Doumbouya ? Parce que vous êtes que des connards. Hein ? Onon ko fenaande faalɗo ɗo, yo la Guinée vous appartient tous. Laaɓanay. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. La Guinée nous appartient tous. C'est vrai. On n'a pas intérêt que ce pays-là. Oui. Vous n'avez pas nous montrer ça. On a tué beaucoup de gens. On a tué beaucoup de gens. Eh, papa, papa, ini papa, ini. Min ko min natta on koto soori. Si jammo ngon no wela on, yayare ton Doumbouya nani. Si na ɗum, hakkunde e Allah, il y aura beaucoup de policiers blessés. Il y aura beaucoup de militaires blessés. Parce que je vous rappelle, comment un militaire peut déborder dans un quartier, hein ? Laissez le président qui vous commissionne. Allez arrêter Doumbouya. C'est la meilleure solution. Mais quand vous continuez, vous n'aurez pas de salaire et vous serez blessés. Les gens qui sont morts, on ne vous pardonnera pas. On vous connaît un à un, one par one. Et vous allez finir en prison. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, Payku Saare no weltanii on, yiɗi on buy. Franchement, lan anndi en tant que miɗo ɗo, haray hiɗon ɗo, hiɗon heɗitii lan. Donc, ɗon anndi hannde yawno ka Lamine Camara, e fii anndintingol jamaa on fii makko, e yejjitaali fii makko, hiɗen wakkilii kadi, ay ɗon anndi e hôpitalji ɗin ga, mo kala e sabu mun e no waawiri. Donc, haray ɗen torondiri jamaa on e wakkilagol. Ɗon ndaari hannde ko woni feƴƴude kon ka quartierji meɗen, on taway no hulɓini. Ni, ndaaree ɗum ɗon. Eyi. Regardez ça. Ni, ko ɗum ñalli hannde Conakry. On yii, no hulɓini haa no hawni. Kono, siɓɓe an ko wakkilagol, haray ɗen toro kadi jamaa fof no kala ko ɓe wontiri ka ɓe jooɗii, wonugol courageux, wona uni, wonen ensemble, anndi ton kadi Lagine ɗo ko ma pullo on laamo, ko ɗum waɗata paix en Guinée. En tant que pullo laamaaki, Lagine ɓuttata. Haray ko ɗum ɗon woni ka inscription men, ko ɗum ɗon woni chef arashi men on, ko ɗum ɗon woni programme meɗen on enen ɓiɓɓe fulɓe ɓen. Woni non janɗuɗo, woni fanɗuɗo, woni kala ka wontirɗaa. Ay Mamadi Doumbouya, on yii miijo makko ngon hari, ko liɓugol Fuuta, lanca Fuuta. Mi haalanno mo non haala. Mi wi'i Mamadi Doumbouya a gasi Labe. Si tawii Labe ko saare karamoko Alpha mo Labe, si tawi ko fulɓe ɓen piiri fii démocratie e nder Lagine, fii ma yanay. Je l'avais dit ça, hein. La vidéo existe. E mi sikki hannde ko ɗon fewndi. Mi haali kadi mi filliti. Mi wi'i Mamadi Doumbouya waɗi ko accaynoɗaa. Fuuta no hecci e ben Mamadi Doumbouya. Fuuta no hecci ben makko. Histoire Fuuta on no tiiɗi ɓuri maccuɗo Maninka. Donc, si maccuɗo Maninka hoolori fii kaari, sikki jiiɓay Fuuta o fenay. Min le ko mi haali kon kayle mi firtaali. Ko ɗum mi wi'i e nder lebbi tati a annday Fuuta ñaamaali ɗaani. Mamadi Doumbouya ko o suusi ko waɗugol e nder Fuuta, hari lanɗo huɗaaɗo hay gooto suusaali waɗugol ɗum. Kono mi anndintin ma, mi wi'u ma, si a yi'i Lansana Conté laamike Lagine, wo woni e jam ko fulɓe ɓen o teddini. Alpha Condé yawi Fuuta ko Mamum o wayri anndude ko o jokki. Si Dadis Camara, ka o jiiɓi ka station Tata Labe, ko ɗon ɓe jiiɓi mo. An kayle Mamadi Doumbouya a neli yo vitre je cuuɗi Labe yo piye, yo sukaaɓe gaze, yo yimɓe nanngire arbitrairement e nder Labe. Mamadi Doumbouya si tawi Labe, ko daa ka Labe ka men anndi ɗon, ka fina tawa ka taarika Fuuta, Fuuta Jalon. Mamadi Doumbouya sa naɓi e jam Lagine mi fuɗɗitoto waɗugol vidéo. Haa, billahi wallahi tallahi. Mamadi Doumbouya a jiiɓoto haa tawa a minsita e honɗum ko laamaninoɗaa. Kala ka goɗɗo yi'i ma taway ɗa fruwasi. A nanday e kulliri. Mamadi Doumbouya fii ma jiiɓoto de. A alaa on sacrifice mo gela. Alaa kadi wawɗo ma dandude. A anndaa ka ukkiɗaa ɗon goy. Haa ni yaw landoɗaa maamiraaɓe maa ɓen. Ko honɗum woni Fuuta Jaloo? A tertoto no Labe no yiirunoɗaa non. Tertoɗaa Fuuta no yiiruɗaa non sa. Mamadi Doumbouya a yaniray no suudu Cellou Dalein yaniri non. A piitoto. Le 5 septembre ɗum hollima ko yanɗaa kon. Le 2 octobre kadi, yi'u meɗen piitama ruka. He? Le 2 octobre. Men jiiɓete Mamadi Doumbouya jiiɓande tawi e ɗo e nde ñande ara hiɗa e laamu. Tawi nde ñande tawiima. Parce que min ñande o miɗo habbi ko buttinaɗaa. Ñande o ñande lan habbi ko finkari o e ley nowru ma. Kadi miɗo andi le Lagine. Fu sa wata sottinde ɗum ɗon, c'est fini. Lagine Mamadi Doumbouya en tant que hiɗa ɗon ko lorra tun wondani men. Un an de ridicule. Un an zéro. Donc, je vais te le dire, a waɗi ko accaynoɗaa. A waɗi ko accaynoɗaa de. A yiyay non. A annday hannde kadi naa no woowiri non. Ma hen tun. Hara musiɓɓe am ɓe Labe, hiɗen acci ka accuɗen ɗon. Yo Allah naadu Mamadi Doumbouya ɗon tigi. Ii, ɗon non yo Allah naadu mo. Sabuna, ko kon ko hutitiɗaa, ko ɗum wonata sabu ma. Ay, ɗa waawi pottinde kun téléphone ngun ɗo, ara ko kun soofayno ma. Taaroɗaa haa tawa ko kun dandata ma. Ay, a pottini Cellou Dalein. Tu vois, a taaroyke haa a tawi ko Cellou Dalein waawata ma dandude. Hannde non ɗa reefude ka bureau ma e yi'ugol, "Eh, je commissionne le premier ministre à la immédiat. Il n'a qu'à aller voir Cellou Dalein." Poro. Doumbouya, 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 Dumbuji tana. Binta Laali kan ayo hettare enveloppe makko on. O weltanoyaaki goy Mamadi Doumbouya. Binta Laali, o wi'ino yaa o weltano Mamadi Doumbouya. A non enveloppe on yaltaali. O yaata? I, Hajja Binta Laali so holluno yaay weltano Binta Laali. Binta Laali holluno yaay e weltano Mamadi Doumbouya. Ay non enveloppe on yiyaaka. Ñaamooɓe ɓen enveloppe on suusataa naɓude ton Binta Laali. Paykun saare woli ko ma mbuuɗi ɗin yalta. Awa ma en tun, piiji ɗin laaɓay. Enveloppe on ɗo yaltaali, Binta Laali kadi ko ɗon minni on. Ndaaree de fii otowal ngal. On yiitataa ngal hannde kadi. Hannde kadi on yi'ataa ngal. Donc c'est pour vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, je vous aime beaucoup et nous sommes ensemble. Et n'oubliez pas le 19 novembre, d'aller dans le concert live de notre frère ami, Sayfon Balde, suka mo Fuuta Labe. Haray ɗon anndi mo gollude piiji buy. Sayfon Boy, himo arde le 19 novembre, si tawi jam no Conakry, haray ka stade Nongo. Fulɓe ɓen fow yaha nooto, holla Mamadi Doumbouya e Mulaali. Ɗen waawi nootagol, si tawi ko giɗo men nodditi en. Haray lan anndi, ɗo e le 19 novembre, haray goonga fuɗi Lagine. Adama, haray ko saati kon no saati. Musiɓɓe an, franchement, lan anndi si mi woni ɗo haa weeti, haray hiɗen ɗo. Ayno mi jogike on ɗo leere feccere, si Allah on jaɓi kadi, janngo e 20 heures en yaltinay muraadu wondu feƴƴude ndun e nder Conakry. Janngo en yewtay ko Seeku Konndu no wolani kon Usmaani Gaawal. E jaa Usmaani Gaawal no jatti goɗɗo anta. Ɗun ko janngo wowletee. Usmaani Gaawal ko bandi depuis neeɓi. Kono jaa mo anndaa ko haala yaltini haala. Je vous embrasse. Yiɗuɓe lan ɓen lan yiɗi ɓe, añuɓe lan ɓen miɗo añi ɓe. Mo faalaaka lan woo mi faalaaka mo. Ɗun ko ɗun woni nder ton. He, ko huɗaaɗo tun wi'ata no yiɗi mo yiɗaa ɗun. Kala yiɗuɗo mo yiɗaa ɗun, ta Allah taw yiɗi. Kala yiɗuɗo lan miɗo yiɗi mo, mo faalaaka fii an woo, mi faalaaka fii maa. Ɗun no wawɗaa o. Je vous embrasse. Bye bye.